Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarana bittaqwa wa nahana 'an ittiba'il hawa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi dzawil ihtida. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah, alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil hadis, "As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin." Sadaqallahul aliyyul azim, sadaqa rasuluhul habibun nabiyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk langkah pertama adalah sama-sama kita memuja dan memuji Allah Sang Ilahi Rabbi telah memberikan kesempatan serta kesehatan pada malam yang mulia ini, sehingga kita dapat kembali bersama-sama berkumpul di dalam perkarangan masjid yang kita cintai ini dengan tujuan hanyalah untuk mencari ridha Allah melalui melaksanakan serangkaian acara dalam rangka memperingati Isra dan Mi'rajnya Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya, selawat yang dibingkaikan dengan salam sama-sama kita bacakan dan kita tujukan ke pangkuan Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga untuk keluarganya, juga untuk para sahabatnya yang telah ikut membantu beliau dalam membawa agama Islam yang mulia sehingga tersebarlah ke seluruh penjuru dunia. Selanjutnya, doa kita bersama untuk para alim ulama, baik itu ulama salaf maupun ulama khalaf, ulama mutaqaddimin maupun ulama mutaakhirin yang muktabar keduanya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemuliaan, penghormatan kami setinggi-tingginya kepada Al-Mukarram wal Muhtaram Ad-Da'i ilallah, Imum Syik geutanyoe bersama, Abu selaku gurée rohani geutanyoe, juga keluarga yang tercinta, kemuliaan kamoe kepada Muspika Kecamatan Sukamakmur, Bapak Camat, Bapak Danramil, Bapak Polsek, dan bandum anggota-anggota laén jih. Kemuliaan kamoe kepada imum-imum mukim, kemuliaan kamoe kepada teungku-teungku imum dan geuchik-geuchik nyang na bak gampông sekitar nyoe. Kemuliaan kamoe juga kepada bandum lapisan masyarakat handai taulan cerdik pandai, ayah-ayah, abang-abang, adun-adun, yah cut-yah cut, yah wa-yah wa, yah ngoh-yah ngoh, yah cik-yah cik, dan yah-yah mandum nyang ka trok malam nyoe. Juga bunda-bunda, poma-poma, umi-umi, tante-tante, mak yek, mak bit, mak neh, mak ni, mak mah, dan mak-mak laén nyang malam nyoe ka meukaho keunoe, santriwan, santriwati, pemuda-pemudi, sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang besar hana lôn sebut gelar, yang chek hana lôn sebut nama, insya Allah yang termasuk ureuëng yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah, lagée teuk lé lom maulud nyang ka thon likot, lagée ié abana cit peugah haba. Lagée thon likot abana ié meutot-tot, malam nyoe leubeh brat lom. Lheueh geutoe yoh, teuma hana buku untuk tapeugah keubaikan bah pih lam keuadaan yoh, taci useuha tapeugah, mudah-mudahan nyang tapeugah nyan beujeuet keu rahmat untuk tanyoe bandum. Teuma ibu-ibu, ayah-ayah mandum ka siap untuk deungoe pidato? Nyang pidato malam nyoe kon awak Aceh Utara, nyang pidato malam nyoe kon awak Aceh Pidie, nyang pidato malam nyoe kon awak Bireuen, tapi asli barang awak Tibrée. Yah awak Tibrée, mak awak Tibrée, indatu awak Tibrée. Teukeudi teubiet basa Tibrée, maafkan aku, jangan kau ambil hati, oke? Nyoe asli barang. Asli barang. Ka buka. Ka siap kira-kira? Ya, alhamdulillah. Sesuai dengan judul, karena geupeugah masalah Isra Mi'raj, abana ka abana cerita sedikit tidak jih ubé nyang lôn teupeue, tentang masalah Isra dan Mi'raj. Di samping nyan tu juga akan taselang-selangi sedikit dengan iklan-iklan agama, mudah-mudahan beuék na manfaat seiring tacerita Isra Mi'raj nyoe, beuék na cit tacok buku laén untuk manfaat geutanyoe mandum. Sigoe teuk lôn tanyong, ka siap, Bu? Ka siap, Bapak? Ka, alhamdulillah. Kacang ka habéh? Buka. Jeuet baju kacang, tapi fokus. Nyoe tanyoe malam nyoe phon po lé. Po, lheueh po trok Masjidil Aqsa baru ék di langét. Jadi nyoe lalée tinggai. Ya lalée ya. Ka. Bak malam 27 Rajab, yoh masa udeb droe Nabi di kota suci Mekah, Nabi teungoh geuistirahat deungon dua droe sahabat Nabi nyang bernama Ja'far bin Abi Thalib dan Hamzah yang merupakan paman daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bak malam 27 Rajab masa udeb droe Nabi, di dalam Hijir Ismail di dekat Ka'bah, Rasulullah sedang beristirahat dengan dua sahabatnya yang bernama Hamzah dan Ja'far bin Abi Thalib. Teungoh-teungoh Nabi neupeureubah rueng neuéh, antara teungeut ngon jaga siliu, antara teungeut ngon jaga, kheun teungeut that, kheun jaga that, keuneuk-keuneuk teungeut, tapi mantong na peurasaan teuthée-thée. Lagée tanyoe taduek leumo pidato nah, bunoe cot uroe cit boleh takoh gadi. Nanti ada. Tuwoe bana leungoe ju, meugrong-grong, meugrong-grong ju. Siliu. Teungoh Nabi siliu antara teungeut ngon jaga, tiba-tiba trok dua droe, lhée droe malaikat. Malaikat Jibril, malaikat Mikail, dan ditemani oleh satu malaikat lainnya. Ja'far bin Abi Thalib dan Hamzah ka terlelap dalam tidurnya. Nabi nyang teungoh siliu nyan geucok lé malaikat Jibril, geumat lé malaikat Mikail, geubantu lé malaikat sidroe teuk, geumé Nabi tanyoe deungon cara leumah leumbut keu cara gata, geucok Nabi geuba bak binéh sumur Zamzam. Trok bak binéh sumur Zamzam, geupeuéh Nabi ateueh teumpat nyang gleh, neubuka bajée Nabi lé malaikat Jibril, maka bak saat nyan malaikat Jibril geublah dada Nabi tanyoe. Lagée Pak Camat peugah bunoe, nyoe peucaya, nyoe ata tanyoe peugah malam nyoe teuntang tapeucaya deungon keuimanan kon ngon akai tanyoe. Akai tanyoe ubeuet untuk jiteurimong ata malam nyoe. Geupeuéh Nabi lé malaikat Jibril, Mikail dan satu malaikat lainnya, neubuka bajée Nabi deungon sopan kon geutintak-tintak, maka geublah dada Nabi lé malaikat Jibril, mulai dari leungkongan nyang na i barôh takue nyoe, geublah trok keudeh u barôh pusat Nabi. Lheueh neublah dada Nabi, maka neupeuteubiet hati Nabi nyang na i dalam. Teubiet peutanyaan, na sakét haba na? Na peudeh haba na? Biiznillah, dengan izin Allah, tidak terasa sedikit pun kesakitan terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lheueh geublah dada, geucok até Nabi dalam geupeuteubiet, geukheun lé malaikat Jibril, "Datangkan kepadaku dengan secambung air, cok ie saboh pluek keu lôn, lôn keuneuk rhah até Muhammad." Geucok ie lé malaikat Mikail, ie mon Zamzam. Geurhah até Nabi geupeugleh, nyang kuto-kuto nyang hana gét peunyakét geuboh mandum geupeugleh até Nabi. Padub boh pluek geusiram? Lhée boh pluek geusiram. Maka jih tanyoe bak beureuwudhu geusunatkan beuna lhée goe daerah muka, geusunatkan beuna lhée goe daerah jaroe sebagai lambang keusucian nyang pernah geupeusuci até Nabi bak masa Nabi keuneuk geupeu-Isra dan geumi'raj lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngon ie peue mak meunoe geusiram? Ie mon Zamzam. Na dukon mak pakai keu ie mon Zamzam? Beutôi bèk bangai gob. Na dukon mak pakai keu ie mon Zamzam? Meunoe. Watée awai, di kota suci Meukah nyang geusang ngon tandus nyan bak kayée hana ujeuen pih hantom na dinan. Inan hana ureuëng tinggai, bèk takheun ureuëng binatang hana phon. Tapi masa udeb Nabi Ibrahim jameun, geupeurintah lé Allah Taala agar geucok Siti Hajar ngon Nabi Ismail, geuyue ba keunan u kota suci Meukah, geuyue tinggai inan dua tok hana ureuëng laén. Karena peurintah Allah geupatéh, geucok Siti Hajar, geucok Nabi Ismail, geuintat lé Nabi Ibrahim keunan baroe kheun u kota suci Meukah nyang ureuëng hana, binatang hana, geusang dan tandus teumpatnya. Lôn teuingat ham dong. Ka geuh trok keunan mak, tinggai lah Siti Hajar ngon Nabi Ismail lam keuadaan beukal nyang seudikit, air nyang seudikit. Seiring berjalannya waktu dan bergesernya masa, gabéh ié nyang na bak Siti Hajar, abéh ié nyang na bak beukal awaknyan, sehingga Siti Hajar ka tutah karena hana ié untuk bri keu Nabi Ismail nyang mantong lam pangke uroe nyan. Geupeuduek Nabi Ismail bak tanoh, geubeudôh Siti Hajar, geuék bak Bukét Safa, geujak peuriksa na ié meuhan. Geutreun bak Bukét Safa, geupeuleueng bak Bukét Marwah. Tujoh goe balek. Sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh. Tujoh goe balek. Hana meurumpok ié, kalon keunoe, kalon keudeh hana ié. Maka bak saat nyan tiba-tiba, treun malaikat Jibril, geuteupot tahi malaikat Jibril bak tanoh, teupancarlah ié nyang cukup le. Iteubiet, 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 hana piôh-piôh, hana piôh-piôh, hana piôh-piôh. Sehingga yo Siti Hajar nyoe hana piôh, yo ngop. Sehingga geukheun lé gobnyan, "Zam, zam." Peue arti zam-zam? Piôh, piôh, stop, stop, stop. Inan keuh asal muasal geuboh nama mon nyan Mon Zam-Zam. Na muphom ceurita? Oh. Ka woe bak teuma. Woe bak teuma lé. Ka, nyan ceurita Mon Zam-Zam. Woe teuma bak teuk, ada bak teuk bunoe. Lhèe boh plôk ié geucok lé malaikat Mikail, ié Mon Zam-Zam, untuk geurah até Nabi Muhammad, geupeusuci até Nabi Muhammad ngon ié Mon Zam-Zam. Ka gleh. Ka gleh beugok. Ka. Lheueh gleh ayah meutuwah, geucok saboh beujana, saboh plôk méuh lé malaikat Mikail. Isi plôk nyan adalah keimanan dan keyakinan. Geucok plôk nyang isi jih keimanan dan hikmah nyan, geuplè lam até Nabi Muhammad, peunoh iman, peunoh hikmah lam até Nabi. Geucok saboh plôk méuh teuk, lam plôk nyan isi jih adalah ilman wa hilman, keuleumah lembutan dan ileumèe, geuplè lam até Nabi, peunoh ileumèe, peunoh leumah lembut lam até Nabi. Lheueh nyan geucok saboh plôk teuk, isi plôk nyan adalah keuyakinan dan Islam, geuplè lam até Nabi. Lam até Nabi na iman, lam até Nabi na hikmah, lam até Nabi na ileumèe, lam até Nabi leumah lembut, lam até Nabi na keuyakinan, lam até Nabi na keuislaman, sehingga apapun yang terjadi, dia tetap teguh pada pendiriannya. Watèe Nabi berdakwah, le halangan, le rintangan, le cobaan, le cercaan, le hinaan, le hantaman, namun Nabi tetap pada pendiriannya. Watèe diancam Nabi, "Wahai Muhammad, nyoe han kapiôh kupoh, nyoe han kapiôh kupeuhabéh." Nabi geuseuôt, "Andai kata kalian letakkan matahari di sebelah kananku, kalian letakkan bulan di sebelah kiriku, aku tetap akan bangkit, akan kuperjuangkan agama Allah Taala. Peue mantong teujadi, bah pih ka gintong lôn, ka gilho lôn, teutap lôn akan lôn beudôh, lôn peutimang agama Allah." Pakon? Karena lam até Nabi iman, karena lam até Nabi Islam, karena lam até Nabi keyakinan, karena lam até Nabi hikmah, karena lam até Nabi ileumèe, karena lam até Nabi na keuleumah lembutan, sehingga hana ureueng nyang ék goyang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ureueng syiek dan meutuwah, lheueh geuplè nyan lam até Nabi, lheueh geupato nyan lam até Nabi, geutôb teuma até Nabi lé malaikat Jibril deungon khatam nubuwah, tutupan keunabian. Sehingga Nabi watèe geubuka bajèe nyan na sahabat, meuri mantong tutupan nyang peungeuh meucahaya, putéh. Deuh bak mata sahabat, lôn teuingat ham dah. Bak ceurita wajah, hai. Teuingat na goe teunang. Ka keuh? Na lôn malèe mantong. Ka lheueh geupakèk teuma bajèe deungon sempurna, tiba-tiba lheueh geupeugleh até Nabi ka lheueh geutôb teuma bajèe, trok saboh binatang nyang bernama Burak. Burak. Burak nyan mak saboh binatang, leubeh rayeuk bak keuleudèe, leubeh cèk bak kuda. Jih meutayeueb lagak binatang nyoe. Burak nyoe takalon lam kamus arti jih kilat. Pakon keu binatang nyang jak cok Nabi nyan geuboh nan burak? Karena dia berlari secepat kilat, bahkan leubeh bagah bak kilat. Maka jih geuboh nan binatang nyan peue? Burak. Awak droe nyan na Honda saboh, watèe neugah hai plueng geuboh nan Abu. Bah dem plueng. Keu binatang nyang jak jemput Nabi nyan geuboh nan burak. Pakon? Karena dia berlari secepat kilat. Ka trok. Ka trok. Ya tahu, lôn ingat jih dah. Nah, leumo mak. Ka, iklan, iklan macam iklan. Iklan. Burak nyang jak cok Nabi nyoe termasuk salah saboh binatang donya nyang akan tamong syurga. Na 10 boh binatang mak nyang akan tamong syurga, 10 boh. Nyoe tutah nyoe binatang tamong syurga nyoe, tamong ho nyoe. Bu, binatang na nyang tamong syurga. Mudah-mudahan nyoe tamong syurga. Di antara binatang tamong syurga nyoe angkeu burak bunoe. Burak nyoe termasuk binatang tamong syurga teungoh. Nyang keudua, na 10 boh. Teumasok binatang dalam syeuruga lom adalah unta Nabi Soleh. Na teuingat uroe Nabi Soleh? Salah sidroe Nabi 25 adalah Nabi Soleh. Nabi Soleh mak mukjizat gobnyan, watée Nabi Soleh geuba agama, Nabi Soleh geudakwahkan agama, Allah jok saboh mukjizat keu Nabi Soleh, yaitu Allah berikan onta untuk dia. Unta Nabi Soleh nyoe, ubé ék taprah tutu, ubé ék tacok tutu, na juju tutu nyan. Geukheun Nabi Soleh bak umat gobnyan, "Hai umat lôn mandum, nyoe unta nyoe ata Allah bri. Geuamanah lé Allah nyoe keuneuk cok tutu, cok ju ubé, habéh-habéh tutu unta nyoe. Tapi Allah peugah unta nyoe han geubri ti, unta nyoe han geubri poh-poh. Nyoe keuneuk prah tutu, ubé ék kaprah, kaprah ju hana peue-peue, habéh-habéh." Mukjizat Nabi Soleh, lagée leumo nyoe goh taprah habéh. Ka rupa jih, umat Nabi Soleh nyoe peue nyang han geubri nyang beulaku. Peue nyang han geubri nyang beutôi. Peue, peue? Peue, peue? Peue? Mi. Mi ada jelas. Oh, mati sana aja. Betul. Duka, duka. Cek. Ya, agak. Ya. Ho trok. Ata han geubri, nyang han geubri peue bunoe? Seumeulih. Ata han geubri nyang beulaku. Idroe unta Nabi Soleh nyan ma jih koh daku. Aneuk unta nyan teumé plueng, ubé plueng. Aneuk unta nyan teumé koh daku, watée plueng teuhah dineuk aneuk batée, itamong unta nyan lam batée teutôp teuma. Teungoh óh watée ka toe kiamat, salah saboh tanda kiamat rayeuk teubiet teuma aneuk unta Nabi Soleh rot batée nyan. Teungoh. Teungoh na. Nyang peureulée abah na peugah, unta Nabi Soleh ata koh daku bunoe lé awaknyan teumasok unta nyang akan geupeutamong syeuruga lé Allah Taala. Namphong bah. Padub boh ka? Dua. Burak unta Nabi Soleh. Nyang keulhée, teumasok lam binatang tamong syeuruga adalah keuleudée Nabi Uzair. Keuleudée Nabi Uzair, salah sidroe nabi dari 313 droe rasul adalah Nabi Uzair. Mak meutuwah, jumlah mandum nabi 124 ribée droe. Nyang geuangkat jeuet keu rasul 313 droe. Nyang geuseubut lam Al-Qur'an adalah 25 droe. Nyang jeuet ulul azmi limong droe. Di antara bandum nabi dan rasul nyoe, na sidroe rasul bernama Nabi Uzair. Ya. Siapa namanya, Bu? Nabi Uzair, bukan Zubir, Uzair. Nabi Uzair nyoe, ya, geuutus lé Allah Taala setelah wafatnya Nabi Isa dan Nabi Harun untuk kalangan Bani Israel. Bék teubayang tanyoe, kalangan Bani Israel nyan hanya Nabi Musa ngon Nabi Harun. Lheueh hana lé Nabi Musa, lheueh hana lé Nabi Harun, nabi yang melanjutkan dakwah di kalangan Bani Israel adalah Nabi Uzair. Nabi Uzair juga mengajarkan kitab Taurat. Nyang peureulée lôn peugah meunoe, mak. Nabi Uzair nyoe, watée gobnyan berdakwah di kalangan Bani Israel, ya, bak saboh teumpat terjadi peperangan cukup luar biasa, sehingga ramé manyét nyang teutiek-tiek, le kota nyang ka hanco gara-gara terjadi peperangan. Nabi Uzair nyang bak saat nyan teungoh berdakwah di daerah nyan ka tahe galak. Karena kota telah luluh lantak, manusia telah binasa, ka habéh maté ureuëng. Teudong tahe nyan. Dari sinan beurangkat, geuteubiet u luwa kota, geujak peuteunang droe yue tibak bak kayée. Geuteubiet u luwa, geuduek yue tibak bak kayée, geuikat uroe kheun keuleudée gobnyan yue bak kayée tibak teuk. Ka piôh nyan. Teungoh-teungoh geupiôh nyan geukheun lam até Nabi Uzair, "Ya Allah, ureuëng ka habéh maté dum. Kota ka lagée nyoe hanco, ya Allah. Ureuëng ka habéh maté dum, ka teugeuleutak dum hana lé. Bagaimana Engkau akan menghidupkan mereka kembali, ya Allah, di hari kiamat kelak? Ya Allah, lôn yakin." Ada droe peugah lôn yakin, ya Allah. Droe akan neupeuudeb teuma lôn yakin, droe akan neubangkét teuma lôn yakin. Tapi, ya Allah, mantong meuganjal lam até lôn pakriban droe akan neupeuudeb teuma. Ureuëng nyang ka pernah maté, ka brok, tuleueng ka hanco, atau ka hanco, dumpeue ka hanco, pakriban neupeuudeb lom, ya Allah. Nyan meuganjal lam até lôn. Lôn patéh lôn peuudeb, tapi pakriban lôn doa, ya Allah. Ka keuh, lheueh geukheun nyan lam até, Allah Maha Mengetahui. Allah geuteupeue peue nyang meukeuleudoe lam até Nabi Uzair. Maka geupeupeuet angén seupoi-seupoi lé Allah Taala. Teungoh-teungoh geuduek Nabi Uzair ka meuteungeut. Meugeupeurubah teuk rhueng yue bak kayée. Lam geupeureubah rhueng teungeut. Mak meutuwah, Hana trép mak deungoe. Geupeugah lam Al-Quran, lam surah Al-Baqarah, nyang salah bana ayat 159. 259. Peue geupeugah? Hana trép mak deungoe. Ukuran 100 thon deungoe. Geupeudeungoe Nabi Uzair lé Allah 100 thon geupeudeungoe. Pakon? Allah keuneuk peudeuh bak Nabi Uzair bagaimana dia menghidupkan kembali. Geupeudeungoe 100 thon. Lheueh deungoe 100 thon, baru Allah peujaga teuma. Watée jaga Nabi Uzair, bak peurasaan nyan seakan-akan leuho geuéh atra jaga. Nyan peurasaan gobnyan, padahai ka 100 thon ka. Teuingat Nabi Uzair, "Alhamdulillah, ka teungeut bunoe siat leuho nyoe atra ka jaga nyan." Tiba-tiba Allah utuskan seorang malaikat menjelma menjadi manusia. Trok malaikat nyan geudong dikeue Nabi Uzair, "Wahai Uzair, berapa lamakah kau tidur?" Geutanyong Nabi Uzair, "Lôn éh bunoe leuho nyoe atra jaga nyan." "Kon," kheun malaikat nyan. "Lôn sidroe utusan Allah geuyue jak bak droe lé Allah Taala. Beutateupeue lé gata, hai Uzair, gata kon siteungoh uroe teungeut beuh, tapi gata ka 100 thon ka geupeuteungeut lé Allah Subhanahu wa Taala." Geutanyong Nabi Uzair, "Mungkinkah itu terjadi?" "Ya Uzair. Coba kau perhatikan di sekitarmu, ci kalon bak kayée, ci kalon nyoe, ci kalon jih, ci kalon keuleudée gata." Watée geukalon ateueh keuleudée nyang geuikat bak uboe kayée bunoe, keuleudée nyan ka jeuet keu tulang beurulang, tuleueng jih ka lapuk, ka brok. Nyoe tapéh ro tuleueng. Ka 100 thon ka. Na muphom ceurita lé, keudah dah haba tu. Ha? Ceurita muphom. Adoe thon ka? 100 thon. Teukeujot Nabi Uzair kalon keuleudée bak uboe nyan ka brok tuleueng, ka lapuk tuleueng. Tiba-tiba teungoh geupeurhatikan ateueh tuleueng nyan, Allah geuba angén. Trok angén bak tuleueng nyan, teupeutaho teuma tuleueng, neupeumeu'ah mak deungon idin Allah Taala, teurok teuma. Ibudoh tuleueng nyan teurok teuma boh putéh jih, pha jih, tuleueng rutok jih, mandum teurok teuma. Ditimoh atoe, ditimoh bulée, timoh bulée mandum, jeuet teuma lagée bunoe geukalon Nabi Uzair gohlom teungeut gobnyan. Dikeue mata Nabi Uzair, tuleueng geupeubudoh, geupeutimoh atoe, geupeutimoh kulét, geupeutimoh bulée lé Allah Taala. Ngon mata ulée kalon Nabi Uzair. Peue geukheun Nabi Uzair, "Ya Allah, aku yakin ya Allah. Ya Allah, aku percaya ya Allah." Ngon mata ulée keuh lôn kalon kuasa Droe, ya Allah. Nyang peureulée bana peugah, keuleudée nyan mak keuleudée tamong syeuruga. Na muphom. Geuék lah Nabi Uzair ateueh keuleudée nyan, geuwoe teuma. Ék ateueh keuleudée geuwoe, sira geuwoe geukalon keu. Uma kana pintoe geureubang rayeuk geuwoe nyan. Ka deuh. Kalon lah laén. Pokok jih suasana nyang gobnyan kalon bak jalan beda dari jameun, beda, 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 beda. Meurumpok ngon ureueng, bajée ka beda. Hai 100 thon goh likot pat tamah lom bajée teuma. Ka beda-beda dum bajée. Trok gobnyan bak teumpat asal mula gobnyan, bak kota gobnyan tinggai jameun, watée trok bak kota nyan geupiôh bak saboh rumoh. Na sidroe ureueng tuha buta teungoh jireuem-reuem brôk. Lôn ingat hak anda. Reuem-reuem. Geudong Nabi Uzair dikeue ureueng tuha nyan, "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam," nyan. "Rumoh Nabi Uzair pat?" Geutanyong keudroe nyan. Ureueng ata mak beujampoh, ha, rhot beujampoh. Watée tanyong rumoh Nabi Uzair pat, rhot beujampoh nyan. Geukheun lé gobnyan, "Kenapa kau bertanya tentang Uzair? Bukankah dia telah meninggal 100 tahun yang lalu?" Pakon tanyong teuntang Nabi Uzair, toh droe? Gobnyan ka habéh umu 100 thon nyang ka likot. Lôn watée Nabi Uzair habéh umu nyan 20 thon mantong. Lôn peumbantu nyang na bak rumoh Nabi Uzair jameun, jameun lah na buta nyan. Nyoe rupa jih ureueng nyang mampu nyan peumbantu bak rumoh Nabi Uzair jameun, peumbantu nyan 20 thon. Watée Nabi Uzair habéh umu. Inoe berarti padub ka umu nyan? 120 thon. Abana han tuha that. Umat awai mak panyang-panyang that umu. Lagée nyang kuah syadat, nyang kaya bana peugah syadat jameun, umu 1000 thon, inong 1000 boh, aneuk 4000 boh. Awak dah kurang. Nyang ureueng awai. Jadi, awak tu bèk hireuen dalam keu, awak keu ureueng inong 120 thon. Tanyoe 120 kalau ureueng na lé. Watée kheun lé Nabi Uzair, "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." "Rumoh Nabi Uzair pat?" tanyong. Rhot beujampoh teukeujot. Pakon? Karena gobnyan 120 thon, 100 thon goh likot gobnyan peumbantu Nabi Uzair. Geukheun lé gobnyan, "Kenapa kau bertanya tentang Uzair padaku? Bukankah dia telah wafat 100 tahun yang lalu?" Pakon tanyong-tanyong nyan? Peue na hai? Geutanyong Nabi Uzair, "Lôn keuh Uzair," gobnyan. Nyang beutôi neupeugah. Meunyoe droe beutôi Uzair, meunyoe droe Nabi Uzair, nabi nyang saleh nyang taat nyan, neuci peupuléh mata lôn, lakée bak Allah peupuléh mata lôn, meunyoe puléh mata lôn barô patéh droe Nabi Uzair. Geugrak jaroe Nabi Uzair lakée bak Allah, geupeugah bak mata ureuëng tuha nyan, deungon idin Allah puléh mata gobnyan. Óh ba kalon nyoe Nabi Uzair wajah jameun. Geubeudôh ureuëng inong tuha nyan geujak sebarkan berita, geujak viral berita. Peugah keudeh, peugah keunoe, peugah keudeh, peugah keunoe. Sehingga ureuëng berdatangan menjumpai Nabi Uzair dan beliau menyatakan diri memang Nabi Uzair dan na ureuëng kheun bak gobnyan, "Wahai Nabi Allah Uzair, meunyoe droe beutôi Nabi Uzair, maka neupeurunoe teuma kitab Taurat keu kamoe, karena Taurat nyan hana lé ka gadôh, nyang apai di luwa ulée tok Nabi Uzair droe, nyang keudroe. Meunyoe droe Nabi Uzair neupeurunoe kamoe kitab Taurat." Maka deungon idin Allah, Nabi Uzair geupeubeuet teuma awaknyan kitab Taurat sampai sempurna, sampai tamat, geupeulurus teuma mandum ajaran-ajaran nyang ka hana beutôi lé. Na muphom ibu-ibu? Nyang peureulée peugah keuleudée tamong syeuruga padub boh ga? Ya Allah, kamoe beureuh jeuet syeuruga bék keuleudée dong. Padub boh? Lhée. Nyang keupeuet, nyang tamong syeuruga lom leumo aneuëk leumo Nabi Ibrahim. Aneuëk leumo Nabi, mak, tahu nggak? Nabi Ibrahim itu suka berkurban. Nabi Ibrahim itu tidak makan kalau sama teman. Gobnyan nyang tidroe hana pajoh bu nyan. Galak hak seudeukah. Gobnyan geuti kaméng, geuti manok, nyan nyoe hana ureuëng peungeuh hana pajoh. Jak mita ureuëng trok padub-padub kilometer nyan. Sehingga iboh nan Nabi Ibrahim Abu Daifan, yah jamé. Bak saboh uroe lôn teuingat cit mantong. Bak saboh uroe Nabi Ibrahim teungoh i rumoh. Trok lah padit-padit droe peumuda ganteng-ganteng. Leubeh ganteng bak abana lom kon. Trok peumuda keunan. Geuyue piôh peumuda nyan bak ruang tamu. Dengan secara sembunyi-sembunyi, Nabi Ibrahim pergi ke belakang rumahnya, dia ambil seekor anak lembunya, dia sembelih, dia masak dengan tujuan ingin memberikan jamuan untuk tamunya. Lheueh geutagun dumpeue, geupeuduek dikeue jamé. Peue kheun lé jamé? "Hana peue, Ibrahim. I kamoe malaikat hana pajoh sapeue." Rupa jih malaikat, malaikat tidak minum, tidak makan, bukan laki-laki, bukan perempuan. Hana pajoh sapeue. Kamoe malaikat, trok kamoe keunoe keuneuk peugah bak gata, wahai Ibrahim, bahwa gata akan na sidroe aneuëk teuk, yaitu Nabi Ishak. Aneuëk leumo ata geuti bunoe, nyang keunyan aneuëk leumo nyan aneuëk leumo nyang tamong syeuruga, aneuëk leumo nyang geuseudiakan untuk jamuan keu jamé, rupa jih jamé nyan malaikat. Maka jih na trok ureuëng rumoh awak droe hana pajoh bu, kadang malaikat, kadang. Kadang. Padub boh? Peuet, leungoe cut teuk. Nyang keulimong, binatang dalam syeuruga lom kibas Nabi Ismail. Kibas Nabi Ismail. Mak, Nabi Ibrahim ka lheueh meukeuluwarga, bak saboh riwayat 10 thon, bak saboh riwayat 40 thon. Beliau tidak memiliki keturunan. Ka treb geumeukawen ngon Siti Sarah hana aneuëk miet. Neupeumeu'ah bu beuh, neupeumeu'ah ayah beuh. Meunyoe na lam kawan tanyoe nyang gohlom Allah bri rezeki, bék beungéh-beungéh keu Allah. Jangankan kita orang biasa, Nabi pun punya cobaan seperti itu. Allah geuuji keimanan tanyoe, Allah geuuji kesabaran tanyoe. Bék beungéh-beungéh keu Allah Taala. Nabi Ibrahim, bak saboh riwayat 10 thon hana aneuëk miet, bak saboh riwayat 40 thon hana aneuëk miet. Bak saboh riwayat. Na ureuëng uroe nyan WA abana. Abana. Na ada, ada, ada. Ngabu. Lôn kheun. Ipeukaru lé keuluwarga mak tuan tadi. He, he, keuluwarga mak tuan, bèk jak, he. Ya, ya, dah lé. Peue ipeukaru lé lôn. Mana keu aneuk-aneuk miet. Lam goe kawin, dan macam kawin, lom kawin, dan macam aneuk miet. Nyoe lom malèe kawan nyan. Neujok doa saboh pun. Neujok doa saboh, jibagah aneuk miet. Udah abana foto, dah kalah abana tuléh, abana kirém. Lalu neukheun tabi. Aléh 3 minggu na kheun WA teuma abana, abana hana goh nyan. Teupike lé ganya aneuk miet cit lam keuleukah lôn lambông boh tapoh. Tugaih tanyoe ikhtiar dan tameudoa nyang bri teuh Allah Taala. Hana teupeu. Abana hana teupeu. Tanyoe tugaih peue? Lakèe doa, ikhtiar. Lakèe doa, ikhtiar. Doa tanpa usaha, sia-sia. Usaha tanpa doa, sombong namanya. Jadi usaha, usaha beutunggoh, dalam doa beutunggoh cit. Nyang phon. Buka, kalian mau kena. Mau ka trok. Nabi Ibrahim ka trép hana miet-miet ngon Siti Sarah, óh dudoe, Nabi Ibrahim geuizinkan lé Siti Sarah untuk menikah ngon Siti Hajar. Siti Hajar sendiri merupakan budak dari Siti Sarah. Nah, ni kalon. Ka lheueh menikah ngon Siti Hajar, alhamdulillah, dengan izin Allah, Nabi Ibrahim mendapatkan seorang anak, dia kasih namanya Ismail. Rupa jih mak, jauh-jauh hari lam gohlom na Ismail, Nabi Ibrahim geukheun bak Allah Taala, "Ya Allah, leumo lôn keureubeuen ya Allah, kaméng lôn keureubeuen ya Allah, manok lôn ti ya Allah, tangkira na aneuk-aneuk keureubeuen nyan." Nyan bah kheun juga. Ka trép that geukheun nyan. Ah, dudoe Nabi Ibrahim ka tuwoe. Peue makna ka tuwoe? Hana teuingat lé keu ata geukheun nyan, sehingga watée Nabi Ismail ka meuranjak rayeuk bacut, ka jigeuplung-plung, ka rayeuk, ka mangat peugah haba, ka meu'oh, Nabi Ibrahim trok lumpoe seulama lhée malam, hana talah haba na. Peue lam lumpoe nyan? "Aufi binadrika," tunaikan nadarmu. Ata jameun takheun, tunaikan. Ata jameun takheun, tunaikan. Watée lumpoe phon teuingat nyan lumpoe po ôk bah, hana yakin nyan. Ata jin bah. Malam teungoh nyan lom lumpoe, malam teungoh nyan lom lumpoe, sehingga yakin Nabi Ibrahim bahwa nyan adalah dari Allah Taala. Geujak bak Siti Hajar, "Sayang, sayang, sayangku Hajar, Allah perintahkan kepada aku agar aku sembelih anak kita yang satu ini. Kian mana pendapatmu, Hajar?" "Oh, suamiku, jika itu perintah Allah, jangankan anak kita, aku pun siap untuk menerimanya." Jadi Hajar, na Hajar lagi nyang taboh, "Pak Hajar ya, Hajar linto le." Nyan tu Hajar. Ka beureh hana nyan. Jalan mana? Neuk, Ismail, nampak lah ya. Allah perintahkan bak ayah neuk untuk sembelih gata, neuk kiban neuk dapat gata. Oh ayah, jika itu perintah Allah, aku siap ya ayah. Nyoe nyan perintah Allah, lôn siap ayah. Lôn ka siap, hana masalah. Jeuet, insya Allah droe akan meurumpok lôn sebagai sidroe aneuk nyang soleh. Trok bak uroe hal, geubeudôh Siti Hajar, geupeumanoe Nabi Ismail, geupeugleh tuboh Nabi Ismail, geupeutrok bajée paleng lagak, geutiok, geuboh meunyiok, geuboh beudak lam bata tanyoe. Lheueh nyan, geujaklah Nabi Ibrahim ngon Nabi Ismail. Nabi Ibrahim geuba tikin nyang ka lheueh geusiapkan cukup tajam, geuba taloe tikrak, geujak keudeh bak saboh teumpat untuk sembelih Nabi Ismail. Trok bak teumpat, Nabi Ismail nyang ka geuteupeue peue tujuan jih, geukheun Nabi Ismail, "Ayah, uroe nyoe ayah ka keuneuk ti lôn. Nyoe ayah keuneuk ti lôn uroe nyoe. Nyang peurtama amanah lôn bak ayah, tikin ayah beutajam that. Óh ban neukoh deuh beuputôh ju, bék meu-o-o that bak takue lôn, sakét that lôn ayah." Nyan keuh Nabi Ismail. Nyang keudua ayah, neucok taloe neuikat aki lôn, neuikat jaroe lôn, supaya watée neukoh lôn teuk bék lôn lawan-lawan ayah. Nyang keulhée ayah, neupeudeugom lôn ayah, neukoh rot likot bék rot likot, saban nyan neupeujageung lôn, deuh muka lôn bak droe-droe hana deh neukoh takue lôn teuk. Nyang keupeuet ayah, watée neukoh takue lôn neutôb bajée, neupinah bajée lôn nyan teuk bék sampoe neupuwoe bajée meudarah keu mak, weueh até mak. Nyang keulimong ayah, eunteuk meunyoe memang watée lôn ka hana lé ka lheueh neukoh takue, meunyoe na aneuk miet maén dikeue rumoh tanyoe, neuyue wéh ju ayah beuh, bék sampoe mak teuingat lôn keu lôn ayah. Pat mita Ismail lagée nyan. Jiniak droe na Ismail lagée nyan. Ana. Ayah beutajam tikin, ayah neuikat ngon taloe, ayah neupeudeugom lôn, ayah neutôb bajée lôn. Ayah ngon na aneuk miet maén dikeue rumoh neuyue wéh ju eunteuk bék weueh até mak teuingat keu lôn. Nyan geuh nyan. Tabeudôh nyoe tawoe aneuk neuk, nyoe trok peurintah Allah adalah geuikoh takue ka. Gét ayah upéh droe ilée. Tanyoe nyoe lakée koh takue, lawét nyoe, bék kheun lakée koh takue neuk miet, han tatem bloe han lakée koh takue nyoe neuk miet. Mantasi bang jadi apa ya? Ya, nak mantasi nah. Oke, no. Buku-buku aneuk miet lom ya, aneuk miet. Aneuk miet baru aku download ke store. Abang aku meurokon, yah bloe Honda. Hana péng ni, kita lihat pintu nyoe, hana bloe Honda, rumoh kutet. Di budoh ulée yah dia baca. Kong mudah-mudahan aneuk nyoe hana, amin. Ha ka trok. Ka keuh geupeuéh teuk, ka siap. Watée geupeuéh ka siap, Allah geukheun malaikat, "Hai malaikat lôn nyang na di langét, ci kalon keudeh uroe nyan kalon hamba lôn Ibrahim pih peulaku nyang lôn peurintahkan akan jipeulaku lé Ibrahim." Maka para malaikat geutakbir, "Allahu Akbar, Allah." Nah, dekat uroe ya. Takbir. Lheueh takbir tu Nabi Ibrahim, "La ilaha illallah, Allahu Akbar." Beutôi Nabi Ismail, "Allahu Akbar walillahil hamd." Watée keuneuk koh takue, geupleue-pleue tikin bak takue, tikin han jitem pajoh. Oh, oh, hai pajoh. Hai pajoh. Hai tem pajoh. Geucok tikin, geutak aneuk batée putôh keudua. Takue hai pajoh, batée pajoh. Geukheun lé Nabi Ibrahim, "Hai tikin, pakon takue han kapajoh, pakon batée kapajoh?" Geuteu'oh lé tikin, "Ya Nabi Allah Ibrahim, Allah perintahkan padaku agar aku memajoh batée." Memajoh. Dan tidak kupajoh takue. Memajoh. Nyan kheun lé tikin. Memajoh. Makna jih peue? Adak tajam that nyoe Allah hana keuheundak putôh, han putôh. Adak tajép ubat that Allah hana keuheundak puléh, han puléh. Bukan berarti bék jép ubat, bék han puléh. Makna jih peue? Segala sesuatu kita hanya berikhtiar, yang menyampaikannya adalah Allah Ta'ala. Na muphom ibu-ibu? Teungoh-teungoh lagée nyan keuh Allah geugantoe taboh kibas deungon Nabi Ismail. Hana jadeh koh takue Nabi Ismail, geukoh takue kibas nyan. Kibas nyan termasuk kibas yang masuk syurga kembali. Na muphom? Padub boh ka cerita? Padub boh? Nyang beutôi. Number one. Burak, number two. Boleh. Bulek, peue bulek lé? Bulek. Lé, boh peue? Aneuk leumo Nabi Ibrahim, nombor lima, kibas Nabi Ismail. Jeuet lôn peugah limong boh teuk. Jeuet, boh peue agak? Awai mantong, cit nyoe. Payah pidato awai tapi woi. Leumbô nam, binatang dalam syurga alam adalah burung hud-hud Nabi Sulaiman. Cicém hud-hud. Cikheun, cikheun. Cicém. Oh. Cicém hud-hud Nabi Sulaiman. Meunoe mak kisah jih. Dahulu kala, ketika Nabi Sulaiman memimpin dunia, beudôh teupeuleueh tanyoe ayah, pemimpin donya nyang mat donya keubiet na peuet droe. Nyang mat donya beuh, kheun Indonesia maén, mantong donya. Nyang lagée Pak Jokowi tanyoe Indonesia maén. Tapi nyoe mantong donya, na peuet droe, dua droe Islam, dua droe beriman, dua droe kafé. Yang beriman Raja Sulaiman, yang beriman Raja Zulkarnain, yang kafé Syaddad ngon Namrud. Namrud, Syaddad kafé. Mat donya, hana cék maén donya. Di geutanyoe na tamah gampông, tamah kampung nyoe. Awak nyang donya mat. Na masalah bacut, kampung nyoe. Sabab rayeuk tamah bacut. Mak, lôn teuingat saboh ceurita nyoe iklan lam iklan. Na dua droe ureueng jameun. Geumeudawa binéh pageue. Dawa masalah lampôh. Dawa masalah lampôh. Tiba-tiba ngon idin Allah, tineuk bata nyang na bak pageue nyan ngon idin Allah, mak, neudeungoe, ngon idin Allah, kon ngon idin lôn, idin Allah. Tineuk aneuk batée, tineuk bata nyang na bak pageue nyan dikheun bak ureueng meudawa nyan. Hai, peue lé awak kah karuang teulah tanoh? Na katutoe-toe lôn. Lôn jameun umu 1000 thôn, inong 1000 boh, gampông 1000 boh yue jaroe lôn. Tapi 'oh keuneuk lôn maté, itanom lôn, jeuet keu tanoh, ibeudôh ureueng dikueh ka na ipeugöt pondasi, icok tanoh nyan diboh laén, digilo-gilo lôn, hana dicok, ibeudôh awak peugöt bata, dicok tanoh nyan, ipeuduek lam dapu bata, gilo-gilo, itot, hana jeuet keu bata, itipék bintéh, nyang keu nyan lôn jeuet. Oh. Jeuet keu dapu, keu batée bata nyoe. Buka, keunan na keunan. Ka keuh, Nabi Sulaiman mak raja nyang mat donya. Jin tundok gobnyan, manusia tundok gobnyan, binatang tundok gobnyan, termasuk Nabi Sulaiman jeuet peugah haba ngon binatang. Termasuk binatang dalam syurga, cicém hud-hud Nabi Sulaiman dan tidom Nabi Sulaiman. Dua boh, itu dua peugah laju. Meunoe kisah jih. Bak saboh uroe, Nabi Sulaiman alaihissalam teungoh geujak ngon rombongan prajurit. Na teuntra-teuntra nyan di likot ramé-ramé geujak. Teungoh-teungoh geujak, tiba-tiba na saboh ratu tidom, ratu sidom. Sidom. Na saboh ratu sidom. Ikheun bak aneuk buah. Hai aneuk buah, tamong, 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 tamong. Bèk meudiri-diri lé. Sulaiman dan tentaranya akan lewat. Kalau kalian tidak masuk ke dalam, nanti kalian akan terinjak, akan gilo. Tamong, tamong ju. Nabi Sulaiman geuleungoe ata tidom peugah han. Tinggai Nabi Sulaiman tidom. Geukhém geuh nyan. Apa lé keu lewat, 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 lewat sidom nyan. Lewat tidom mandum. Baru lé nyan, ka jeuet keu Nabi Sulaiman ka beureh. Hana peue-peue lé ratu, beureh. Nyan tidom teumasuk sidom lam syeuruga lah boleh. Sidom. Nyan tidom baik that hai ka tanyoe. Ma pakon nyoe gadih ma baik ni. Tiga abang ni pidato di Dam Jukuk. Lagi bang mak panggung ah. Ikat lé tidong pat taboh aki tidong baik. Tidong baik ji tipak ta apa lu, le gata sakét lom. Tidong baik ni. Buat baik. Baik. Ka bu. Ka nyan tidong nyan taboh dah mang. Padum boh ka. Nah, lheueh nyan geulanjutkan teuma perjalanan. Geujak, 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 geujak. Trok bak saboh teumpat geupiôh Nabi Sulaiman. Geupeurintah lé pasukan. Haka kalangan jin, Pak. Oh ya, bereh. Manusia. Oh, bereh. Picék. Ni na kureueng saboh haka. Hud-hud ho. Ibudoh keudua di sini lapor. Lapor Nabi Sulaiman. Hud-hud gadôh lam perjalanan ni. Hana meuho arah. Bunoe kan tahu-tahu cing kamoe. Geupreh tu, teungoh-teungoh geupreh nyan trok teuma cicém hud-hud nyan, dipo ju dikeue Nabi Sulaiman itu. Ipiôh jih. Alah Nabi Sulaiman. Hék that lôn. Bunoe kan lôn tahu-tahu cing awak nyoe. Tiba-tiba angén dipeupeuet lôn bak saboh nanggroe nyang jiôh. Han tanggôp lôn lawan angén nyan. Pokok jih lôn ka lheueh kayôh bak po-po ju nyan. Geukheun Nabi Sulaiman, "Gata kilo ha." Ubit serius Nabi Sulaiman, swear nyoe, ubit nyoe, oh lagi. Swear. Teuma hai bapo, lôn bapo bak saboh teumpat Nabi Sulaiman. Nyoe bèk neupoh lôn lé, neuleungoe dan lôn peugah nyoe lé, kadang manfaat tu. Peue jipeugah lé? Lôn dipeupo lé angén bak saboh nanggroe bernama Nanggroe Sabak. Bak nanggroe Sabak nyan na sidroe ratu, sidroe raja. Raja jih ureueng inong, Ratu Balqis. Dan ratu nyan Nabi Sulaiman le aneuk buah, le rakyat. Tapi yang sangat disayangkan, ratu nyan beserta rakyatnya menyembah berhala. Hana seumbah Allah Taala, tapi iseumbah berhala Nabi Sulaiman. Nyoe lôn peugah bak droe, kadang na program untuk likeu tasebarkan keimanan keunan. Kiban Nabi Sulaiman, nyan keuh Nabi Sulaiman. Nyang beutôi peugah nyoe bak kilo. Beutôi Nabi Sulaiman, mana mungkin aku bohong sama Nabi Sulaiman. Kubit hana lagi geuh. Ka beureh hana. Nyoe memang lagèe nyan ka peugah, inoe lôn tuléh surat ié, po kah geudeh, tik surat dikeue Ratu Balqis, hana nyang ka meutom beurok kheun lam tagoe ka kalon kiban deungon panji beuh. Ka beureh Nabi Sulaiman bah lôn po ya. Geucok tiôn keureutah Nabi Sulaiman, geutuléh tiôn surat. Geutuléh na, "Bismillahirrahmanirrahim." Geutuléh, "Aku Raja Sulaiman, raja yang beriman pada Allah Taala, pulang pulih, pulang pulih. Aku mengajak kalian semua. Aku ketahui berita bahwa kalian menyembah berhala. Aku ajak engkau, wahai ratu dan rakyatmu semuanya, agar menyembah Allah Taala. Nyoe hana tem sembah Allah Taala, kamoe akan meujak bak teumpat gata nyoe, kamoe akan mentaklukkan kerajaan gata nyoe agar tunduk kepada kamoe ureueng nyang beriman." Geukirém tiôn surat. Ipo cicém nyan iba surat, paih dikeue Ratu Balqis, rhot, lôn teukeujot hak ureueng nyang tiep surat. Rhot. Cok surat Ratu Balqis, cicém hud-hud nyan meu'oh that bak jih. Idong dikeue ratu, dihoreumat sigoe. Malam barô ipo, ya ada nan dagoe. Geubuka surat lé Ratu Balqis, tiba-tiba. Oh, kalon keunoe, hana payah kalon surat Ratu Balqis, keunoe kalon. Geubuka surat lé Ratu Balqis, lheueh nyan baroe kheun geubaca isi surat unoe. Rupa jih ajakan untuk beriman. Ka keuh geubeudôh Ratu Balqis, geuhôi para peunasihat kerajaan. Hai para peunasihat kerajaan, keunoe lé, keunoe, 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 keunoe lé. Lôn na surat nyang ka geujok lé Raja Sulaiman, ci baca lagèe. Ci peugah kiban peundapat awak kah. Kompromi lé. Lheueh baca, muka awaknyan meuri beungèh dum. Sabab ajakan untuk beriman. Kiban awak kheun. Na nyang kheun, hana masalah keu Ratu Balqis, taprang meumaté nyoe nyan. Teuo sidroe peunasihat, Ratu Balqis, na lôn deungoe, Sulaiman nyan keu ureueng jilek-jilek. Jin yue jaroe geuh nyan tundok, manusia, binatang. Pokok jih pasukan bala teuntra geuh nyan nyoe ijak bak tanyoe itoh ié mantong maté nyoe. Nyawa kurang ramé. Kiban keuneuk nyan muprang nyan. Ka keuh Ratu Balqis sebagai ureueng nyang bijak, raja teumiké jih tapi. Kiban lé nyoe. Meunoe dah lé. Inoe tasiapkan hadiah meuh beuleu, taintat keu Nabi Sulaiman, kadang ék meuubah pikiran. Ka keuh boh meuh teuk lam peuti, beudôh aneuk buah geuh nyan jak ba meuh deh, kok le lôn teuingat han dah. Le dah bang. Trok dikeue Nabi Sulaiman, Nabi Sulaiman, nyoe kamoe dari kerajaan Ratu Balqis, nyoe hadiah geuyue jok keu droe. Kheun Nabi Sulaiman, ata nyan lôn hana peureulèe. Nyoe ata nyan ka jok, ata Allah jok lôn leubeh banyak hana peureulèe. Nyang peureulèe lôn, ratu awak kah, awak kah meunurot rakyat, beukatem beriman pada Allah Taala, nyan tok peureulèe. Cok meuh, po teuma. Tan kirai woe rot nyoe nyan, kok le meuh. Po teuma. Ka keuh? Trok uma gadih peugah, "Ratu Balqis, emas yang kau berikan untuk Sulaiman ditolak mentah-mentah oleh dia. Dia katakan, jika itu yang kau berikan, dia mendapatkan lebih daripada Allah Ta'ala. Yang dia inginkan, imanmu, wahai Ratu Balqis, iman kami, rakyatmu, wahai Ratu Balqis." Nyan nyang peureulèe. Geuteumikir lom Ratu Balqis nyoe kiban kupeugah nyan. Meunoe nyan. Siapkan bala tentara, tanyoe akan tajak keudeh lom bah lôn treun ju droe langsung. Lôn jak meurumpok Nabi Sulaiman, lôn kompromi kadang ék jeuet hana jadi hana ikot awaknyan. Beudôh Ratu Balqis keuneuk beurangkat. Ticém Hudhud didong lam sagoe. Oh, meujak keudeh. Ipo ticém Hudhud, ijak lapor bak Nabi Sulaiman. "Ya Nabi Allah, Ratu Balqis akan menuju ke tempatmu sekarang." Ka keuh kheun Nabi Sulaiman, meunoe that. Lôn tanyong bak gata mandum, hai aneuk buah lôn, toh di antara gata nyoe nyang sanggob untuk pindahkan singgasana teumpat geuduek Ratu Balqis nyang na ideh pindah keunoe? Toh geuh nyan nyang paleng bagah? Kheun Iblih, lôn ya Nabi Sulaiman, padub trép, goh neubeudôh droe bak teumpat duek lheueh pinah nyan. Goh ceuet neudong droe bak teumpat duek lheueh pinah. Teuôt sidroe, teuôt sidroe ureueng agam beunama Asif Barkhia. Nabi Sulaiman, bah lôn pinah mantong, goh neuklép mata droe ka na keunoe. Boh silahkan. Na ju dikeue. Meupinah ju kursi singgasana teumpat geuduek Ratu Balqis lagak nyan, tiklép mata ka na dikeue Nabi Sulaiman. Watèe nyan geukheun Nabi Sulaiman, nyoe ci ubah bacut kheun beuntuk jih dari kalon. Si Balqis nyan deupeu lam peuhat jih. Geuyue ubah bacut thon. Lheueh nyan kheun lé Nabi Sulaiman, aleue istana ubah mandum dari kaca, ibaroh beunang eungkôt. Keu eungkôt lagèe abi, eungkôt Cina. Le eungkôt. Ubah mandum, aleue dari kaca, ibaroh eungkôt mandum lagak. Pokok jih, i Balqis watèe trok keunoe beudeuha abang. Ka keuh, lheueh nyan umi meutuah nyang berbahagia, tibalah Ratu Balqis. Watèe trok phon, geukheun Nabi Sulaiman, "Hai Balqis, silakan duduk di singgasana." Geuduek keuh, watèe geupeunyum, tang hia taleueng geuduek-geuduek rokon. Tang hia taleueng geuduek-geuduek rokon. Geukheun Nabi Sulaiman, "Na tamong ngon ata bak teumpat droe nyan?" "Hi, hi, tamong, tapi hana hi." Oh, ban tapeunyum tamong rata, tapi bak tampéng nyan beda-beda nyan. Ngopo mak? Lheueh duek nada kheun Nabi Sulaiman, boh tamong dalam. Geumuka pintoe tamong dalam, watèe geubloe, geukalon na ie nyang keu roh geutalok, roh kheun. Peue bajèe roh kheun, bajèe gamis, peue bajèe panyang? Ha? Bajèe kamis peue? Geutalok bacut kheun Nabi Sulaiman, Balqis hana payah talok. Nyoe aleue dari kaca, han batah roh nyan, han batah nyan. Sehingga geukheun keu Nabi Sulaiman, "Hai Balqis, peue nyang droe kagum-kagumi nyoe, peue nyang droe kalon nyoe mandum ateueh karunia nikmat Allah Taala. Lôn seumbah Allah, lôn tundok keu Allah, lôn patéh keu Allah, sehingga Allah geupeumudah peue nyang ka trok gata kalon uroe nyoe. Maka hai Balqis, lôn ajak droe dan bandum rakyat droe untuk beriman." Maka uroe nyan tundok Balqis, sadar Balqis, tamong gobnyan dalam agama Islam, beriman, sehingga 'oh dudoe gobnyan menikah dengan Raja Sulaiman. Maka jih kana doa bak ureueng kawin, "Allahumma annis bainahuma kama alafta baina Sulaiman wa Balqis." Nah, "Ya Allah, jinakkan mereka berdua, langgengkan mereka berdua sebagaimana Engkau langgengkan antara Nabi Sulaiman dan Ratu Balqis." Nah, taleueng Balqis, Balqis, nah. Mak tinggal latih nyang kawin, dia nak ke Balqis mulu nyan. Nyan doa. Be, kana keu lé Pak Kuakek ataupun lé Teungku tu. "Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa." Ya Allah, neubri awaknyoe beugét beuramah tamah lagèe nyang ka beuramah tamah antara Adam ngon Hawa dan antara beurokon Balqis ngon Nabi Sulaiman, antara Nabi Musa ngon Safura. Kana doa nyan? Nah, Safura, kon Tapura, Safura. Buka. Ada apa ka? Kepoh, kepoh. Alhamdulillah. Saya kalau ngalung otak jak awai. Padub boh keu binatang lam syurga? Tujuh. Yang ketujuh adalah burung hudhud nyang dicém meunoe. Nampak? Lhèe boh teuh deungoe. Ha, lheueh iklan nyoe udah taplueng mai sira mirah. Binatang yang kelapan yang tamong syurga disebutkan dalam kitab Ad-Daddiri ala Qissatil Mi'raj, yang kelapan adalah peurakheun, eungkôt nyang peuseulamat Nabi Yunus. Keu Yunus peuseulamat. Meunoe kisah jih, ék leungoe jih. Dahulu kala, Nabi Yunus Allah perintahkan untuk berdakwah kepada suatu tempat. Di salah sebuah tempat di Irak, Nabi Yunus, Allah yue dakwah salah sebuah tempat di Irak, nama tempatnya Niwawa. Peue na? Ni, oh, Niwawa. Ninawa. Ci kheun sigoe. Oh. Teumpat nyan di Irak, nama tempat nyan Ninawa. Inan na 100 ribèe droe penduduk. Nabi Yunus berdakwah bak teumpat nyan geuyue ba agama lé Allah Taala. Rupa jih kaum muslimin yang berbahagia, awak nyang na di gampông Ninawa nyan klo-klo pungo luwa. Nabi Yunus meuploh-ploh thôn geujak pidato, meuploh-ploh thôn geudakwah, hanya sedikit mereka yang terbuka hatinya mendapatkan hidayah. Hai patéh dum, di pulo Nabi Yunus. Watèe Nabi Yunus kheun, "Hai kaumku, tinggalkan sembahan berhala, tinggalkan patung-patung itu yang kalian sembah lagi." Itu lawannya. "Hai Yunus, droe ureueng tamong beuh. Droe ureueng tamong beuh. Droe ureueng tamong hana peuraya tu. Kamoe dari jameun indatu phon, kamoe kalon nèk kamoe, cik tu kamoe, buyut kamoe, meukalon geuteumbah beurhala. Ureueng tamong nyang peugah-peugah talah atau indatu kamoe peugah. Hana peuraya tu Yunus, kaya awai Yunus." Ka keuh tabe-tabe lagèe nyan, sehingga timbul rasa kecewa, rasa sakit hati lam hati Nabi Yunus, sehingga Nabi Yunus geutinggalkan teumpat nyan. Meudoa bak Allah, "Ya Allah, ya Allah, lôn han tanggong lé lôn pike awak nyoe. Andai kata neuyue dakwah apa laén lôn jeuet, ya Allah, lôn han yue dakwah lé keu awak nyoe." Geupeugah Nabi Yunus bak awak nyan, "Kapreh lôn. Nyoe han kapatéh ata lôn peugah, siat teuk akan treun azeub Allah Taala." Beurangkat Nabi Yunus, geutinggalkan awak nyan bak teumpat nyan. Nabi Yunus geujak keudéh bak saboh teumpat, trok bak binéh laôt. Sementara umat Nabi Yunus nyang geutinggai lam keuadaan hana beriman bunoe, karena hana geupatéh Nabi Yunus, troklah bala ata geujanjikan bunoe mak. Awan nyang berwarna hitam ditreun karab po ubong rumoh itu. Lôn tinggai ha mantong dalam cerita bukan. Karab po ubong rumoh itu. Teuka ngon ujeuen, teuka ngon badée, teuka ngon geulanteue, ubena aneuk miet mo, ureueng tuha mo. Ikheun lé seubahagian awak nyan, "Nyoe keuh nyoe janji Yunus. Ka lheueh peugah lé Yunus hana tem beriman akan teuka bala. Nyoe keuh nyoe janji Yunus." Maka nyoe tanyoe payah taubat, teubiet mandum. Teubietlah awak nyan, teubiet luwa rumoh, sujud mandum keu Allah. Peue kheun, "Ya Allah, kamoe lakée meu'ah ya Allah, hana patéh Yunus peugah uroe nyan. Kamoe uroe nyoe sadar ya Allah. Kamoe taubat ya Allah. Kamoe keumbali bak Droe ya Allah. Han teumbah lé Lata ngon Uzza, han teumbah lé beurhala ya Allah. Kamoe patuh bak Droe ya Allah." Lheueh meudoa lagée nyan, iék teuma awan nyan, gadôh teuma ujeuen nyan, gadôh teuma badée nyan, gadôh teuma geulanteue nyan, ka teulamat awak nyan, ka beriman teuma awak nyan dum. Sementara di sisi laén, Nabi Yunus nyang ka trok binéh laôt bunoe ayah, gobnyan meurumpok saboh kapai laôt, geuék lam kapai nyan. Teungoh-teungoh bak teungoh peurjalanan lam kapai, tiba-tiba teuka badée, ombak ubé raya, riyeuk ubé raya, bakat ubé raya, dihambu, diteupot, dipéh-péh lé ié kapai nyan. Tiba-tiba geukheun lé nakhoda, "Hai mandum peunduduek kapai, nyoe peureulée teulamat, barang-barang nyang na lam kapai pupo mandum luwa." Ka keuh kareuna ureueng peureulée nyawa, mak beuh, mak, mak, nyoe teungoh lagée nyan, nyoe teungoh bak teungoh laôt, kapai kai meuraténg ubé lé, na peureulée meututoe nyan. Na peureulée péng teutui teuh. Ha. Mandum ureueng cok, cok barang pupo lé, cok pupo lé, toh kapai. Ubé na barang, toh kapai. Ka keuh watée lheueh peutoh kapai, mantong cit hana paih. Kheun nakhoda, "Nyoe sang hi payah teubiet ureueng sidroe. Saban nyoe na cit ureueng han paih di kapai nyoe akan ngom teuh. Boh ka padub droe ragam nyoe, nyoe ragam nyoe teubiet." Ramé rupa jih. Cok lotre tuléh na. Tuléh na nyang na Rokon Siddiq, Nabi Yunus, Rahmat Fajri, ramé-ramé kok inan. Contoh na ramé-ramé kena lotre. Lotre, lotre, lotre. Sok. Abang ngecok buka. Yunus. Teukeujot awak nyan. Na nyang kheun, nyoe gobnyan bék adeh, patoe deungon gobnyan nabi, gobnyan ureueng soleh, han mungken nanti-nanti lé nyan. Patoe lom. Gok-gok lom. Oh, kali keudua Nabi Yunus lom teubiet nama. Patoe lom, gok-gok lom, kali keulhèe Nabi Yunus teubiet nama. Teubiet lom nama Nabi Yunus. Sehingga Nabi Yunus geukheun, ka jeuet, hana payah glok-glok lé. Nyoe cit memang ka jatah lôn, nyoe ka takdir lôn, bah lôn grob lam laôt. Geubeudôh jeuet geujak jeuet binéh kapai, kok pro jeuet nyang. Geugrob lam laôt, goh trok bak ié, itambet lé eungkôt paus. Syuu. Sigoe teuk lom ulang, paus nyoe kheun jak poh Nabi Yunus, peuseulamat Nabi Yunus. Kadang nyoe hana tamong lam eungkôt paus, pajoh lé. Peuseulamat. Ka keuh, watée rhot lam pruet eungkôt paus nyoe, na padub-padub uroe Nabi Yunus hana sadarkan diri, pingsan nyan. Ah, watée sadar sigoe, nyang na deuh tok teupeu lam pruet eungkôt peue na mulai. Ka keuh seulama lam pruet eungkôt, geukheun Nabi Yunus, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Tapi-tapi nyan kheun nyan. Sehingga dia sunat kheun lam tidur malam peuet tagoe. Nabi Yunus nyan Nabi kheun, "Ya Allah, la ilaha illa anta, tiada Tuhan kecuali Engkau ya Allah, subhanaka, maha suci Engkau ya Allah, inni kuntu minadh dhalimin, aku orang yang zalim ya Allah. Talah lôn ya Allah, kalau tinggal kau mana peumaah lôn ya Allah." Ka keuh na padub uroe lam pruet eungkôt, ibeudôh eungkôt paoh nyan, ijak nyan panti diulée meu'afok. Rhot Nabi Yunus bak binéh panti. Leumiek Nabi Yunus lagée aneuëk manok bancéh. Tang kalon bancéh uroe? Baru cis. Aneuëk manok bancéh. Baru beureutoh geureunkong ka leumiek na mata. Lagée nyang keuh, karena gobnyan hana makanan lé, leumoh. Tiba-tiba Allah geupeutimah tiba bak melon, bak binéh Nabi Yunus, timah bak kayée, rayeuk jih muboh ju. Geucok boh kayée nyang geupajoh Nabi Yunus, geupajoh, geupajoh, geupajoh. Ka lheueh geupajoh, ka na teunaga teuma, geubeudôh Nabi Yunus, "Alhamdulillah ya Allah, ka neubri lôn seulamat." Geuwoe teuma keudeh u gampông. Watée trok keudeh bak teumpat gobnyan geutinggalkan bunoe, umat telah beriman semuanya. Mereka menyambut Nabi Yunus dengan sangat luar biasa. Watée trok Nabi Yunus teukhém-khém awaknyan, geuteurimong Nabi Yunus, alhamdulillah Nabi Yunus ka sajan teuma ngon tanyoe, jeuet geupeurunoe teuma tanyoe iéleumé agama. Nampak? Berarti nyang nyoe trok-trok teungku gampông, madeng dulak-dulak teungku hang tu, berarti nyan lagée umat Nabi, yo. Guru teungku lalu boleh baca. Padub boh ka binatang lam syurga? Lapan. Deungoe babah tu. Oh. Nyang keulapan. Binatang nyang tamong syurga adalah atée, apa nama kata dak boleh tu? Asée Ashabul Kahfi. Atée aulia tujoh. Na tom baca surah Kahfi? Lam surah Kahfi diceritakan tentang aulia tujoh dan seekor anjing. Gini bu kisahnya, mau dengar nggak? Dahulu kala ada seorang raja bernama Raja Nikianus. Apa nan? Nikianus. Bèk neusingkat, Niki Anus. Jangan lagi tengok ke Anus. Nikianus. Raja Nikianus nyoe jahat, bangtat, beujat. Dia haramkan menyembah Allah Taala. Dia wajibkan menyembah berhala. Toh han tem seumbah berhala, ikoh dah kuli. Allah nyang bri seumbah, ipeuwajib seumbah berhala, nyang han tem seumbah berhala dikoh takue lagi. Nyan Nikianus. Rupa jih di tengah-tengah masyarakat yang tunduk kepada kerajaan Nikianus, kejahatan Nikianus, na tujoh droe aneuk muda, na tujoh droe pemuda beriman. Mereka sama sekali tidak suka kepada Nikianus. Han tem patéh dan Nikianus peugah nyan, han tem seumbah berhala. Iduek awaknyan berunding bak saboh malam, iduek berunding untuk rapat. Ikheun awaknyan. Kiban nyoe. Lôn hana galak teuka keu raja. Ipak tanyoe seumbah berhala. Hana seumbah lakée poh tanyoe. Tanyoe kiban bèk taduek lé inoe jeuet. Jeuet ho nyan. Ho raja taplueng nyan. Ka keuh pakat awaknyan tujoh droe pemuda, muda-muda, ke, ubé bana cit lah macam ni. Tapi rayeuk awaknyan hana cek lagi lom. Tujoh droe. Keu awaknyan ka beureh. Malam teungoh tanyoe tabeurangkat. Ka keuh siap-siap teungku, malam teungoh ketika manusia terlelap dalam tidurnya hana lé ureueng, ibeudôh awaknyan tujoh droe beurangkat. Lam goh beurangkat meudoa awaknyan. Karena lam surah Kahfi deh, "Rabbana atina min ladunka rahmah." Ya Allah, neupeudatang keu kamoe daripada sisi Droe akan rahmat, "wa hayyi' lana min amrina rasyada." Persiapkan untuk kami daripada perkara-Mu akan petunjuk, ya Allah. Ya Allah, neusayang keu kamoe, ya Allah. Ya Allah, neubri peutunyok keu kamoe ateueh peue nyang akan kamoe jalankan nyoe. Ibeudôh awak tujoh droe nyoe beurangkat. Ilikot awaknyan na taboh asée. Na taboh atée. Gampông nyoe le cit atée, atée burung tujoh, dong ka atée aulia tujoh. Ka keuh beurangkatlah awaknyan. Ka hék melakukan perjalanan, meurumpok taboh guha. Na taboh guha ka tuha, guha luwah tapi tuha. Ikheun lé sidroe aneuk muda nyan, "Hai, kiban taéh lam guha nyoe mantong malam nyoe jeuet. Tapi yoh dak keu ilée, hai tajak lé lôn. Reumati ureueng hai tajak lé nyoe." Kiban. Teuma jeuet taéh keunan keu nyan. Kadang guha ka tuha dak, yo reumati ateueh nyoe. Itu aneuk muda nyan preh lé balon kontrol lé. Itamong sidroe aneuk muda, ijak kalon. Nyoe cara jih lagée nyoe teungoh ngoh. Nyoe na ho jak, nyoe peuriksa bèk na mantujoh, nyoe roh batée mantujoh maté. Sidroe mantong ngaji, maté sidroe mantong ramé-ramé. Tamong sidroe watée preh luwa, preh watée luwa belum tamong nyan. Peuriksa teuh, watée geuteubiet, geuteubiet lam keadaan tersenyum, tanda peue berarti jeuet paké. Ikheun aneuk muda nyan, ka beureh tamong lôn, taéh nyoe. Tamong awaknyan lam guha nyan, éh awaknyan teuh lam guha nyan istirahat. Até diéh bak babah pintoe. Padub trép teuma éh? Hana trép. ولبثوا في كهفهم. Dan mereka tetap dalam gua mereka itu. 300 سنين, 300 tahun, وازدادوا تسعا, dan bertambah 9 tahun. 309 thôn teungeut lam gua. Na trép? Ha? Kadang-kadang ka jeuet keu abée na deungoe. 309 thôn peugah lam surah Al-Kahfi teungeut awaknyan. 309 thôn. Lheueh teungeut 309 thôn, jaga awaknyan, awaknyan hana jiteupeue 309 thôn teungeut. Watée jaga, bunyilah kurut keroncongan, akrung-krung, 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 ka deuh. Hana lheueh makanan ka 309 thôn ka deuh. Kheun awaknyan, "Halo, ka teungeut cit nyan tiak." Bak awaknyan tiak. Dipike cit siuroe teungeut. Na nyang pike seungoh uroe teungeut, padahai 309 thôn teungeut. Ka deuh lheueh ka pruet. Kheun awaknyan, "Ah, bah lôn teubiet kheun, bak mita makanan awak ka preh noe." Iteubiet sidroe aneuk muda, ikheun sidroe teuk, "Lôn jak cit dua, jak sidroe." Beurangkatlah dua. Nyoe droe nyoe peulajaran tanyoe peue mak, tanyoe ho nyang tajak beuna ngon. Bék sidroe, jak taré beuna ngon, boco Honda hana tatulak sidroe, tong tulak lam lia. Beuna ngon nyoe. Ka nyoe, teungoh meuba Honda mumang di ipeuék, ipeuék lam ulée mumang, meuleuh keunan tiga mé ka mumang nyoe. Nyoe hana ngon hana teuba Honda. Nyoe kayue ba bak sepak. Beuna ngon. Ka keuh beudôh aneuk muda nyoe ayah teubiet. Watée geujak bak jalan, ka tahu cit jih. Laén-laén that bangunan geuh. Watée kalon ureuëng pakaian na bak gob beda ngon pakaian awaknyan, awaknyan ka laén toh ngon bajée nyan. Bajée awaknyan ka laén-laén, Cressida, Lu Pasha, awaknyan ka laén nyoe. Trok u peukan, geupiôh lah bak saboh toko meukat ruti gandom. Na deungoe lé mantong? Bak toko meukat ruti gandom. Trok dikeue toko nyan geukheun bak ureuëng po keudè. Hai ureuëng po keudè, neubri keu kamoe ruti gandom ngon boh anggô. Ka beureh nyan. Geuboh lam bungkôh, geujok lé lam plastik. Watée geujok, geutot péng lam balum awak nyoe, pring, pring, pring. Péng pirak ata 309 thôn goe likot. Ikheun lé ureuëng po keudè jih. Laén that péng nyoe. Nyoe péng nyoe hana pakai lé nyan. Hana lé péng nyoe, péng nyoe meunan hana pakai lé nyan. Awak ka pana awak lé, ureuëng kan hana pakai awak teubreh nyan. Pana awak lé awak ka, hantom kalon ureuëng nyoe péng belaén that, bajée belaén that, pana awak ka. Awak nyan ka tahu geuh, idong geuh. Ipeugah haba keudroe, tapi pih keudroe. Peue ma tanyoe trép that teungeut peue geuh lé? Keumangat. Ureuëng po keudè leungoe. Nyoe peue ka trép teungeut lé. Ureuëng leungoe mumang. Ka nyang beunama mumang péng, péng pirak, péng jameun hana moh, hana moh lé péng. Oleh leungoe lah haba awak nyoe. Ipeugah péng nyoe hana mulé, nang bajée laén, peue tanyoe trép that teungeut lam gua. Brat lé mumang nyan. Padahai lama awak ka meunan awak lé nyan. Hana peugah-peugah. Ureuëng nyang na peukan nyan ka tahu keunan, awak nyan dua ka jeuet keu pusat perhatian, beda pakaiannya, beda duitnya. Hantai kalon meurokon, ka jak ramé-ramé keunan. Watée ka ramé ureuëng, ibeudôh awak nyan dua, iplueng ju, tinggai ngon ruti. Iplueng ju deh. Iplueng, itamong teuma lam guha. Beudôh tukang peubloe ruti nyan, jak bak raja. Raja, jak laporkan keujadian. Na droe ureuëng meunoe, ureuëng hana kamoe turi, pakaian laén, péng pirak jameun, nyan hana tu'oh. Enci beurita raja. Beudôh raja, geuutuskan padé-padé droe baroe kheun intel, padé-padé droe polisi, untuk beurita, rupa jih, iteumé awaknyan lam guha nyan lam keuadaan ka abéh umu. Geukheun lé raja, beutôi berarti. Nyoe keuh nyoe tujoh droe aneuk muda nyang 309 thôn goe likot masa kerajaan Raja Nikianus, awaknyan melarikan diri, nyan keuh nyoe awaknyan. Nampak mak cerita jih. Nyoe raja tanyoe, raja nyang adé, raja nyang gét. 309 thôn goe likot Raja Nikianus jahat. Geuteupeue lé raja nyan bahwa beutôi lhée droe aneuk muda nyan, tujoh droe aneuk muda nyan aneuk muda nyang pernah melarikan diri pada masa Raja Nikianus. Nampak cerita. Padub boh ka na tanaman syurga? Nyateng. Ateng. Heh, malah na deh. Heh, heh. Pesan, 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 pesan. Di mana pun engkau singgah, ke mana pun engkau pergi, di mana pun engkau menetap, watée phon tapiôh bak saboh teumpat, keuneuk duek bak saboh gampông, keuneuk duek bak saboh kota, cari yang terlebih dahulu ulamanya. Mita ulama, mita ureuëng soleh, jangankan manusia, anjing pun masuk syurga karena mereka dekat dengan aulia Allah. Yang mana? Na ulama, na teungku, taboh teungku. Peureulèe teungku, maté me tu. Beungèh hana hai jak ke. Buya krueng deudang-deudang, buya tamong rezeki tu. Awak Lamno jak beuet bak Abu. Awak Aceh Selatan jak beuet bak Abu. Wak tiba eh? Wadio. Wadio lagèe. Lok dunia beuet. Buya krueng deudang-deudang, buya tamong rezeki. Ho mantong neujak, pat mantong neupiôh, pat mantong neuduek, watèe neupiôh inan, rencana piôh bak teumpat nyang neuduek inan, neumita ulama, neumita ureueng soleh, jangankan manusia, anjing saja masuk syurga karena mereka dekat dengan aulia Allah. Até. Hai guys. Padub boh ka tamong syurga? Guru, aboh teuk. Seuboh teuk? Aboh kan teuk. Peupoh ka? Awai mantong. Pokok jih pajan nyan awai tapi. Binatang nyang keu-10 tamong syurga. Aneuk leumo nyang dimiliki lé sidroe aneuk muda di kalangan Bani Israel. Lôn peugah cerita boh tu jeuet. Jeuet. Di kalangan Bani Israel, jameun na sidroe ureueng agam soleh, na peurumoh, na aneuk agam saboh. Saboh. Meurasa droe ka tuha, geuwasiet bak inong. Nyoe aneuk mantong chèk, abéh-abéh umu lôn, na leumo keu jih teuneuk epek igli. Teungoh watèe jih ka layak untuk ijaga leumo nyan, ataupun ka peureulèe peubloe leumo nyan, peugah bak aneuk watèe ka rayeuk jih, yue jak keudéh u gli. Leumo nyan warna kunèng meublak-blik tuboh jih. Meunyoe peureulèe keu leumo nyan watèe ka deuh, tinggai heu mantong, hai leumo, lôn heu gata jak keunoe deungon nama Tuhan Nabi Ibrahim, nama Allah. Lagèe nyan peurunoe bak aneuk. Hana trép lheueh geuwasiet, abéh umu yah nyan. Ka abéh umu yah. Ka keuh, seiring berjalannya watèe, meugantoe thôn ka rayeuk aneuk nyan, aneuk nyan ka tamong lam usia belasan tahun ka rayeuk, sehingga geukheun lé mak bak uroe, "Neuk, tanyoe nyoe pèng hana lé. Tanyoe peureulèe pèng, beulanja hana. Jameun lam goh ubéh umu ayah neuk, na geuwasiet lé ayah. Watèe ka rayeuk aneuk, na leumo teuneuk igli pulan, nyoe peureulèe aneuk leumo nyan tacok tapeubloe inoe, aneuk jak keudéh u gli, ba taloe tikrak, watèe trok keudéh kalon warna leumo nyan neuk warna kunèng meuh blak-blik kulét jih. Óh lheueh nyan nyoe deuh leumo nyan tinggai heu mantong, hai leumo, jak keunoe deungon nama Tuhan Nabi Ibrahim, yakni nama Allah." "Gèt mak, lôn jak." "Mak, aneuk muda nyoe aneuk nyang taat that keu ureueng chik. Aneuk nyoe, mak, aneuk nyoe uroe mita kayèe. Uroe mita kayèe, beungoh sampoe teupeuet, ipeubloe kayèe. Na pèng 150 ribèe, keu mak 50, keu droe 50, seudeukah 50. Teungoh na pèng 300 ribèe, keu mak 100, keu droe 100, seudeukah 100. Teungoh na pèng 3 juta, keu mak 1 juta, keu droe 1 juta, seudeukah 1 juta." Lagèe nyan sabé aneuk. Nyan uroe mita kayèe. Óh watèe malam, malam 12 jih nyan ibagi keu lhèe. 4 jeuem untuk ibadat, 4 jeuem untuk istirahat, 4 jeuem untuk dikhadam mak, diurot aki mak, digeutuk ulèe mak, diurot tapai mak. 12 jih bagi keu lhèe. 4 jeuem untuk ibadat, 4 jeuem untuk mak, 4 jeuem untuk istirahat. Lagèe nyan sabé. Taat ubit aneuk nyoe keu mak. Kufur. Lagèe aneuk miet phon nyoe. Malam 12 jih ibagi keu lhèe. 4 jeuem untuk chip, 4 jeuem balap Honda, 4 jeuem tu peue? Taat that ni. Keu lhèe, ibeudôh aneuk nyan mak, karena mak peugah na leumo bunoe teuneuk igli, ijak u gli. Ijak teuk lôn tinggai jeuem dah. Ijak. Ijak u gli. Trok u gli deuh teuk aneuk leumo teuneuk warna kunèng meuh. "Leumo, aku panggil engkau dengan nama Tuhan Nabi Ibrahim, yakni nama Allah. Sini, sini, come here, come here." Ibeudôh leumo ijak aju. Trok dikeue aneuk nyan, icok taloe diikat bak takue leumo. Ikat, ihu. Tahu ihu kan? Ihu. Nyang dalam bahasa Indonesia, air menyala. Ihu. Jadi tarék. Teungoh tarék, ikheun lé leumo, "Hai aneuk muda, hana payah hu lôn, duek mantong ateueh rhueng lôn, bah lomba droe." Ngon idin Allah leumo tuha nyan peugah bak aneuk muda, Ék mantong ateueh rhueng lôn, bah lôn bah hana payah jak keudroe, hana payah hu lôn. Geuteuk aneuk muda nyan. Nyang geuyue lé mak lôn geuikat geuyue hu, hana iduek ya. Nyan Al-Quran. Lagèe mak peugah, hai balek baju kha. Nyang geuyue lé mak lôn ikat bak takue geuyue hu, hana peugah lé mak iduek ya. Nyoe hu. Itu leumo, pikir leumo. Aneuk muda meutuwah, beutôi taat that droe keu ureueng chik, nyang gunong nyang na dikeue nyan aneuk muda. Andai gata yue wéh gunong nyan, gata yue minah gunong nyan, iték diwéh gunong nyan karena gata taat that keu ureueng chik. Nyan dum dah. Muphom jeuet dah. Aku dihu di leumo. Dihu. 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 Trok bak teumpat ureueng kau je. Anda peugah dia mati. Ihu. Trok rumoh ikheun mak, "Mak." "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." "Mak, leumo ka na. Leumo ka lumpoe, Mak, kiban, Mak, peue lôn peulaku lom?" "Hai peulaku uroe jih." "Kiban, Mak, peugah." "Neuk, beudôh, jak u Tibreh, daripada nyoe. Jak u peukan, uroe nyoe pih Rabu, peubloe leumo nyoe neuk beuh, gét, Mak." Iranya lom. "Mak, padum lôn peubloe, Mak?" Nah, Mak lé. "Ka peubloe neuk leumo nyoe deungon hareuga 5 juta neuk beuh, gét, Mak." Ibeudôh aneuk muda nyan, meusti saboh contoh dari lam pisang lah. Ihu leumo, ihu, dihu, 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 trok lam barô Tibreh, bak poh jaga lam barô Tibreh. Na ureueng teungoh geuduek sidroe. Geutrön nyang geuh, neuk naleh. Hom ba leumo. Meuboh Tibreh peubloe nyan. Padub peubloe? Geupeugah lé mak lôn 5 juta. Meunoe mantong, leumo nyoe lôn bloe 10 juta. Kiban peubloe? Iteuk aneuk muda nyan, "Empreh lé inoe, Bu, kutanyong bak mak lé." Icok leumo, dipuwoe deungon rumoh ihu. "Assalamualaikum, Mak. Na ureueng lakèe bloe leumo lam barô Tibreh nyoe, 10 juta, Mak, mak peugah 5 lah, kujok peubloe, 10 jeuet, Mak." "Oh, jeuet nyang peubloe ju." Ibalek, Mak. Ihu lam leumo, nyan ujak lé keudeh dah. Ihu juga. Ihu. Trok keunan bak poh jaga. "Abang, kalau udah nyambak mak, jeuet 10 ureueng. Meunoe mantong, Dek, bèk karu-karu, bèk karu-karu. Nyoe leumo nyoe lôn bloe 15 juta, bèk karu-karu, jeuet." Ya. Dan udah nyam, preh lé udah nyambak mak lé. Icok lé leumo, iwoe rumoh dah. Keumbangnya di kamu, taat ureueng chik. Iwoe lah, "Mak, kau peue lah 15 juta?" "Oh, jeuet nak bloe." Balik lah. Ihu lam. Trok lam poh jaga. Tanyong lé ureueng, "Pakriban ka idin?" "Ka, keu mak peugah 15." "Meunoe dek keu. Tanyoe meunoe ta, bèk tapatéh lagèe mak peugah, lôn bloe 20 juta, kiban jeuet?" Nyan tan kira bak tanyoe dan nyang ka barô ka jeuet. Tan kira bak tanyoe dan nyang ka barô 20. Ka beureh nyoe, tapeugah mak limong tu, 15 lam alun droe. Trok rumoh mak ampat 5 juta, lakèe lom ongkoh droe tanyoe. Problem tu meh. Tapi hana nyang pikir, preh lé bang boh tanyong teugok tu bak mak. Iwoe. Iwoe ihu lam leumo mak, 20 ubé, geukheun lé mak. Neuk, na ka tutoe-toe lakèe bloe leumo. Han mak, nyan malaikat. Nyang lakèe bloe leumo nyan malaikat. Malaikat keuneuk teh gata, neuk na taat peue han keu haba mak, na ka patéh peue han haba mak, na lakèe mak peugah peue han. Inoe ka jak keudeh, bèk ka tanyong lé masalah padum yum. Ka tanyong malaikat teugok, peue jeuet peubloe uroe nyoe, peue bèk peubloe ilèe. Muphom? Ibalek mak aneuk muda, ijak bak ureueng agama. Nyan bèk takirém lôn ka tutoe-toe droe nyoe. Droe neka kan? Nyoe ka nyan. Geuyue tanyong lé mak lôn bak droe, leumo nyoe peue peubloe ju Rabu nyoe, peue bèk peubloe ilèe. Nyan mata nyoe meunan lah. Geuteupeue malaikat nyan. Hai aneuk meutuwah, leumo nyoe bèk peubloe ilèe beuh. Teungoh leumo nyoe akan ibloe lé umat Nabi Musa. Peureulèe lé leumo nyoe. Bèk peubloe ilèe beuh, mak hai dah ibloe nyoe. Gèt nyan, hana deh peubloe. Nampak nyan lé? Di sisi lain, tiga dimensi meunan. Di sisi lain, na sidroe yah cut nyang ka habéh umu. Sidroe yah cut tinggai ngon aneuk keumuen. Yah cut nyang kaya that-that. Rupa jih, aneuk keumuen nyoe han ipreh lé. Han ipreh yah cut maté jih keuneuk cok hareuta. Ibeudôh tigam nyoe, icok tuba iboh lam makanan, ituba yah cut jih. Ah, teungoh beungoh ka ba kireuh cut jih. Alah jih acting nyoe, acting, action. Jak keudeh, jak Pak Keuchik, Pak Keuchik, ya, cu lôn ka habéh umu, hana lé kiban tapeugét. Lôn cit nyan teuk keuluwarga lôn, mak ka hana lé, ayah ka hana lé, abang ka hana lé, yah cu teutinggai. Nyan yah cu pih ka habéh umu, na hana tutoe. Beudôh Pak Keuchik peurangkat desa, heuek polisi-polisi peuriksa. Ka hana meutoe-toe po. Kheun awaknyan, jak bak Nabi Musa dan jitanyong na solusi paham bak gobnyan. Nabi Musa, watée geudeungoe lagée nyan geukheun preh lé, beumeulakée peutunyok Allah Taala lé. Geukheun lé Allah, "Hai Musa, yue ti teuneuk leumo warna kulét warna kuneng meuh. Yue ti, nyan barô meurumpok solusi." Geupeugah Nabi Musa bak awaknyan, "Ka lheueh lôn lakée peutunyok bak Allah, amanah Allah geuyue ti leumo teuneuk jeuet tateupeue kiban solusi pakon abéh umu ureuëng nyan." Iteuk awaknyan, "Bék ulok Nabi Musa, tanyong masalah yue ti leumo." Kheun Nabi Musa, "A'udzubillahi an akuna minal jahilin." Aku berlindung kepada Allah daripada bahwa aku termasuk orang yang meuolok-olok. Na baca dalam surah Al-Baqarah, masalah leumo. Ya. Ka keuh, kheun awaknyan, boh ka jeuet Nabi Musa nyang beutôi meunoe. Peue leumo kamoe bloe? Peue leumo tuha, peue leumo muda? Kheun Nabi Musa, "Bék tuha that, bék muda that." Boh ka. Peue leumo naik meu, peue leumo bék meu? Leuha ada banyak, ada ijai bloe nyoe kali ni. Ada dalam peue leumo naik meu, peue leumo hana meu. Kheun Nabi Musa, "Ya hana meu." Alnya hana Nabi Musa, peue warna leumo? Warna kuneng meuh. Alnya, peue kheun Meunoe peue-peue na, peue leumo tuha, peue leumo muda, bék tuha, bék muda. Alam peue leumo nyang ka lheueh meu, peue hana meu, nyang hana meu. Alam peue warna, warna kuneng meuh nyang galak watée kalon lé ureuëng. Tangkira awaknyan hana lé teuma nyang watée ibloe leumo, ibloe ju jeuet leumo ureuëng ngeri ni. Bak lheueh hai teuma nyan. Beudôh dak awaknyan, jak mita leumo. Lheueh mita, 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 dudoe meurumpok lah ngon aneuk muda ureuëng po leumo na tinggai uroe. Ibloe lah leumo nyan bak aneuk muda nyan padum iyun, hana mahai ya. Lheueh talik kulét leumo nyan, meuh taboh kulét nyan ibu. Maka hana lheueh. Jeuet kawin watée brek dulu. Lheueh talik kulét leumo, meuh taboh kulét leumo ibu. Nyan iyun leumo. Icok iku leumo lawak nyan, iteupot bak manyét ka maté nyan, phok ipéh. Watée lheueh ipéh, ibeudôh manyét nyan deungon idin Allah mak. Pi kheun lé manyét, "Nyang tuba lôn aneuk kumon lôn." Maka jih nyan na ureuëng maté gampông hana meutoe-toe poh, neukoh dak iku leumo neupéh. Dua nyan hai beudôh jih, beudôh yah jih poh nyoe. Tapi nyoe hanya dengan berlaku bah, hana geuyue bak tanyoe, kan, nyoe masa Nabi Musa jameun. Nyang peureulée bana peugah, leumo nyan leumo tamong syeuruga. Namphong. Lheueh beupoh gah. Hanya bahawa kira mati tu. Oh, belah. Jumpa. Kawa ma bak cerita leh. Lheueh geupeusuci, na teuingat lé ceurita meunan? Lheueh geupeusuci até Nabi Muhammad meunoe ngon iman Zamzam, lheueh geupatot iéleumé hikmah keuyakinan keuimanan mandum lam até Nabi, trok lah cicém nyang beunama Burak. Burak nyan dipo leubeh bak kilat cukup bagah mak meutuwah. Trok Burak didong inan bak binéh malaikat Jibril. Meugok-gok geulinyueng jih, idong keu jih hana iduek-duek. Geukheun lé malaikat Jibril, "Hai Burak, peue hana malée? Nyang ék até gata nyoe adalah Nabi paleng mulia. Duek ju." Iduek Burak hana mét-mét lé. Geuék Nabi ateueh Burak, geuék malaikat Jibril ateueh Burak, geuék malaikat Mikail ateueh Burak. Nyang jeuet keu teupé malaikat Jibril, nyang jeuet keu kinét malaikat Mikail, nyang jeuet keu peunumpang Nabi Muhammad. Leungoe teuh ateueh tapo. Ka keuh mulailah terbang. Mak, bagah ipo beuh leubeh bak kilat. Teungoh-teungoh ipo, geukheun lé malaikat Jibril, "Cicém, treun di at." Itreun Burak ipiôh bak saboh teumpat. Geukheun lé malaikat Jibril, "Ya Muhammad, inzil fasalli, turunlah dan salatlah dua rakaat." Haba na? Nyoe mah keu jak cok teumayang, peue teumayang gohlom geucok. Lam goh geupeuwajéb teumayang limong boh watée, kana teumayang wajéb dua boh watée, beungoh tiga, teupeu tiga. Watée ka wajéb limong boh nyoe, barô hana lé dua boh awai nyoe. Muphom? Ha. Geuyue treun Nabi Muhammad, geuyue teumayang dua boh rakaat. Teumayang teuh, lheueh teumayang dua boh rakaat, geuék Nabi ateueh Burak. Geutanyong lé malaikat Jibril, "Ya Muhammad, atadri aina shallaita? Engkau tahu di mana engkau salat tadi?" "Tidak, ya Jibril." "Di mana itu?" Geuteuôt malaikat Jibril, "Engkau salat tadi di Thaibah, yakni di kota suci Madinah Al-Munawwarah." Nyan teumpat droe piôh tanyoe Muhammad, nyan Madinah, nyan Thaibah. Teungoh droe akan hijrah keunan. Nyan kheun malaikat Jibril. Nyang pertama pat meunoe, Madinah. Ék lam ateueh burak. Ipo lam burak meutuwah nyan. Na tiat dipo, nyan watèe haba na kheun tiat, bèk teubayang éh noe, éh bak meukat mi ka. Teuga ipo burak nyoe. Na tiat dipo itreun lam burak. Geukheun lé malaikat Jibril, "Inzil fasalli," turunlah salat dua rakaat, teumayang lom. Lheueh teumayang geuék ateueh burak, geutanyong lé malaikat Jibril, "Atadri aina shallaita?" Engkau tahu di mana engkau singgah salat tadi? "Tidak, ya Jibril." Geukheun malaikat Jibril, "Engkau salat tadi di Madian." Madian nyan teumpat Nabi Musa watèe geuplueng dari Fir'aun, geupiôh yue tibak bak kayèe meurumpok ngon calon peurumoh geuh nyan Siti Safura. Inan yue bak kayèe nyan geupiôh Nabi Musa jameun. Nabi Muhammad geuyue piôh inan geuyue seumbahyang dua boh rakaat karena nyan teumpat bersejarah nyang mulia. Ék teuma ateueh burak, po lam burak. Lheueh po burak itreun lom. Tiba-tiba geuyue treun lom lé malaikat Jibril, "Muhammad, turun, salatlah dua rakaat." Teumayang dua boh rakaat Nabi Muhammad, lheueh nyan geuék teuma ateueh burak. Geutanyong lé malaikat Jibril, "Tahukah engkau di mana salat tadi ya Muhammad?" Geuteu'eut Nabi Muhammad, "Tidak Jibril, di manakah itu?" Geuteu'eut malaikat Jibril, "Itulah Bukit Tursina." Inan keuh Nabi Musa jameun berkalam-kalam deungon Allah Taala, teumpat gobnyan geupeugah haba ngon Allah Taala jameun, inan bak Bukit Tursina. Ék lom Nabi ateueh burak, po lom, treun lom na tiat, teumayang dua boh rakaat teuk. Geutanyong lé malaikat Jibril, "Tahukah ya Muhammad di mana engkau salat tadi?" Teu'eut Nabi Muhammad, "Tidak, di manakah itu Jibril?" Maka malaikat Jibril geujaweueb, "Engkau salat tadi, wahai Muhammad, di Baitul Lahmi, Bethlehem." Bethlehem, rumah daging, arti jih. Tempat kelahiran Nabi Isa alaihissalam. Yang pertama di Madinah, yang kedua di Madian, yang kelhèe di Bukit Tursina, yang keupeuet di tempat kelahiran Nabi Isa, itulah Bethlehem, Baitul Lahmi bahasa Arab jih. Mak meutuwah, ayah berbahagia, dari kisah Isra Nabi nyoe jeuet tapahami bahwa bak tempat-tempat bersejarah, bak tempat-tempat mulia, bak tempat-tempat nyang gèt geuanjurkan tanyoe untuk piôh, untuk tatôm beureukat. Lagèe tanyoe jak bak kuburan Teungku Syekh Kuala, kon tateumbah gobnyan, kon tateumbah kuburan, bak tempat nyang tempat mulia. Beliau pernah bersejarah, beliau orang baik, beliau orang karamah. Kita tak menyembah dia, kita tak meminta pada dia, tapi meminta pada Allah. Tajak bak tempat mulia, tanyoe-tanyoe mulia. Tajak bak tempat nyang aula, tanyoe-tanyoe aula. Meu Nabi Muhammad mantong geuyue piôh bak teumpat lahé Nabi Isa. Nabi Muhammad geuyue piôh bak teumpat Nabi Musa piôh. Nabi Muhammad geuyue piôh di Madinah. Nabi Muhammad geuyue piôh bak Bukit Tursina. Rot cerita nyang dapat tapahami bahwa bak tempat-tempat nyang gèt, tempat-tempat bersejarah, geuyue tanyoe untuk tapiôh, kon taseumbah, tapi hanya sekedar untuk bertabarruk, mengambil keberkahan yang pernah Allah singgahkan di situ. Kon lakèe bak kubu, kon lakèe bak teungku, kon lakèe bak kuburan, tapi talakèe bak Allah Taala. Aneh bin ajaib, bak kubu ulama han jeuet jak, bak diskotik jeuet, bak kubu ulama han jeuet jak, bak mall jeuet. Sahi Nabi na peugöt mall jameun. Pakon bong-bong ada. Nampak? Tapi meunyoe neujak bak kuburan, lakèe kuburan nyang kalah. Assalamualaikum, Teungku Syekh Kuala. Ya, Teungku Syekh Kuala, neubri aneuk lam kapah jeuet. Nyang sakét guna. Lakèe bak Allah. Tajak keunan tabeuet Yasin, dan ni pahala trok gobnyan, dan lakèe ya Allah ngon beureukat Yasin, ngon beureukat Teungku Syekh Kuala neubri ya Allah lôn beuna keuturonan. Bak Allah lakèe. Bak toh? Bak Allah. Buka. Woe teuma bak teuh lé. Ka keuh, ék lam ateueh burak. Ipo burak meutuwah nyan, ék leungoe mak tiat teuk. Teungoh-teungoh Nabi geupo ateueh burak ngon malaikat Jibril. Teuh bak mata Nabi, mak manyang mak po keumiyueb. Manyang, manyang. Teungoh-teungoh geupo, teuh bak mata Nabi saboh keulompok manusia teungoh koh padi, teungoh meumanen. Koh, koh, koh. Lheueh koh blaih noe balek keunoe. Koh, koh, koh. Watèe koh blaih noe, blaih deh ka roh teuma, ka iteumoh teuma padi jih, ka iteumoh teuma aneuk jih. Balek lom keunoe. Koh, koh, koh. Itimoh lom blaih noe, roh lom. Koh blaih noe, na blaih deh. Koh blaih deh, na blaih noe. Koh blaih noe, na blaih deh. Keh ukeue lhèe lagoe. Itimoh dulu. Sehingga Nabi roh tanyong malaikat Jibril, "Jibril, siapa mereka itu? Toh awaknyan?" Nyoe geupeudeuh umpama lé Allah bak mata Nabi. Geuteu'eut lé malaikat Jibril. Mereka itulah orang yang berjihad fi sabilillah. Mereka pembela agama. Mereka mati demi agama. Mereka berperang demi agama. Orang yang berperang fi sabilillah, lagèe awak Palestina, orang yang dibela agama di Palestina, dijaga Masjidil Aqsa, mati lam prang, itimbak lam prang, deuk lam prang, udép lam prang. Awak nyang berjuang fisabilillah, begitulah umpamanya. Peue makna jih? Geubri pahala nyang hana putôh-putôh. Koh blah noe, na blah déh. Koh blah déh, na blah noe. Peue makna jih? Pahala dilée, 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 dilée. Mereka yang berperang fisabilillah, membela agama Allah, peugeuduek, peugeudong, peugeuéh, selama berjuang, mereka selalu mendapatkan pahala. Abana, geutanyoe inoe hana pat muprang, pat tamuprang. Halo, Bu. Tanyoe hana pat muprang inoe ngon budé nyoe, tapi na cara. Nabi peugah lam hadis, "Man kharaja fi talabil ilmi," barang siapa keluar untuk mencari ilmu agama, "fahuwa fi sabilillah," maka dia di dalam perang sabilillah, "hatta yarji'a," sehingga dia kembali ke rumahnya. Selama tanyoe tajak beuet dari Seumeureueng jak masjid, dari pat laén jak masjid, jak bak teumpat pengajian, di mana pun na pengajian, tateubiet dari rumoh, tajak bak teumpat pengajian, kita dianggap sebagai orang perang sabilillah, sehingga kita kembali ke rumah kita sendiri. Pat mantong na beuet, tatem jak geubri pahala fisabilillah. Nampom, Bu. Abana. Lôn mungken jak beuet tapi abana. Mak, le cara. Tajak beuet fisabilillah, bantu masjid fisabilillah, bantu dayah fisabilillah. Na peugöt masjid, tabantu geuraning, na peugöt masjid, tabantu kulah, na peugöt dayah, tabantu balée. Selama na aneuk miet beuet lam balée, na ureueng seumayang lam masjid, tapi dilée pahala hana putôh-putôh geutanyoe. Na péng Allah bri, tabloe geuraning keu masjid meudua aneuk mak. Ureueng seumayang tabi tinan, ureueng beuet Quran tabi, ureueng iktikaf tabi. Selama mantong na geuraning nyan, peue tanyoe ka maté, peue mantong udeb, tabi-tabi dilée pahala. Daripada neubloe pok bungong putéh mandum, bék gét neubloe geuraning ladôm. Na nyang seumayang suboh masjid dibrée, yo bloe bungong geurok. Seumayang suboh teubiet ju. Dak bloe bungong. Kheun han jeuet-jeuet, tapi bék teumé peupungo lé bungong. Mak dua, watée maté tanyoe pok bungong putéh han jeuet tulông tanyoe. Na tahu na kalon perkumpulan pok bungong putéh nyang Samadiyah rumoh tanyoe tiga na. Malam nyoe nyang Samadiyah rumoh almarhumah adalah perkumpulan pok bungong putéh dipimpin lé pok bungong itam na. Tapi lam pikiran nyan na péng juta. Nyoe bah kubloe pok bungong juta nyoe. Balek, 500 ribée jok untuk bangunan masjid, 500 ribée bah keu pok bungong. Adak pih habéh-habéh umu tanyoe, selama mantong digunakan teumpat tanyoe peugöt masjid nyan, teumpat tapeugöt dayah nyan, tabi-tabi dilée pahala. Na deungoe dah? Nyang keu nyan nyang Nabi kalon phon dak, ka po lom. Teungoh-teungoh geupo. Teungoh-teungoh geupo mak Nabi geutubée saboh bée cukup wangi. Wah. Wangi that. Nyan bék that dari nanti geunteng lé Nabi tu. Wangi that. Ka aku, geutanyong malaikat Jibril, "Jibril, peue bée nyang wangi that? Peue bée mangat that?" Kheun malaikat Jibril, "Muhammad, itulah bau Masyitah." Arti Masyitah tukang sisir. Masyitah tukang sisir rambut anak Raja Fir'aun. Teuma kiban keujadian jih Jibril meunoe. Pada masa udeb Fir'aun, Fir'aun na sidroe aneuk inong, aneuk angkat. Karena Fir'aun hana aneuk jih, aneuk angkat. Aneuk inong Fir'aun nyoe tabe geuyue ti ôk bak sidroe ureueng inong. Ureueng inong nyan geuboh nan Masyitah karena tukang sisir rambut. Mak, mak, na kalon nyan Masyitah bèk jak jibèe tu ilèe, keunoe kalon na. Na kalon keunoe ilèe. Oh. Toh na ureueng inong meunoe. Masyitah. Rupa jih bak tiuroe. Teungoh geuti-ti ôk aneuk Raja Fir'aun, rhot teuk teugöt bak aleue. Watèe rhot teugöt bak aleue, watèe keuneuk cok rhot kheun, "Bismillahi ta'isya Fir'aun," dengan nama Allah yang menghidupkan Fir'aun. Watèe deungoe lé aneuk, nyan. Dengan nama Allah yang menghidupkan Fir'aun. Dan nyan tu, eka Masyitah. Peue na Tuhan selain yah lôn? Neupeugah droe dengan nama Allah nyang peuudeb yah lôn. Teuk Masyitah, nyoe neuk. Tuhan nyan Allah, yah kah kon Tuhan nyan. Ikheun aneuk nyan, peugah bak yah lôn, preh. Ibeudôh aneuk nyan iplueng bak yah. Ayah, katakan Masyitah ayah bukan Tuhan. Tapi na Tuhan laén selain droen ayah. Watèe rhot teugöt bunoe geukheun eka Masyitah, dengan nama Allah yang menghidupkan Fir'aun droen ayah peugah. Ka keuh geuleumo lé yah, beungèh teuk yah, geujak teuk Masyitah, Masyitah. Pernah lé. Peue geupeugah lé kah nyan? Ka peugah na Tuhan laén lôn. Toh Tuhan laén lôn? Na geupeugah toh. Tuhan lôn Allah. Allah Tuhan lôn, Allah Tuhan droe, droe keu Tuhan. Pane nama ju-ju Fir'aun ju. I tu Fir'aun. Ikheun lé Fir'aun, baca toh. Nyoe han ka balek haba nyan, han ka teumbah lôn, han ka peugah lôn Tuhan, kah kupoh, lakoe kupoh, aneuk bandua kupoh. Keubeutulan linto nyan security. Khazin nyang basa Arab jih, security bak kerajaan Fir'aun. Pane na ma? Itapak ju mampu awaknyan linto Masitoh ngon aneuk waroe. Ikheun lé Masitoh, meunoe raja. Meunyoe droeneuh tem beugét, kamoe beugét bacut, kamoe neupoh bak saboh kubu mandum, bak taho ju. Neupeutaho kamoe, neupoh bak neupoh, tapi neupeutaho. Teuk raja keunoe ka beureh nyan. Hai aneuk buah, cok beulangon paleng raya saboh bak keunoe. Icok beulangon ubé raya lheueh mak. Ipato minyeuk dalam, nyang bèk nyan peubi moli minyeuk Melinda hor pulo. Pokok jih minyeuk tu dalam. Ipeukat apu, kaju minyeuk meudhoh-dhoh, imat linto Masitoh, Masitoh, nyan ka lheueh, eh? Kiban. Han ka balek lé haba unoe. Han ka balek kucroh, buah debi nyan. Boleh, bang? Keu Masitoh, apapun yang terjadi, aku tetap pada pendirianku. Allah lah Tuhanku, engkau bukan Tuhanku. Icok linto Masitoh, itik lam minyeuk lagèe tanyoe tik eungkot turé batah lam minyeuk akrek, krek, krek, krek. Icok aneuk agam nyang tuha, nyang rayeuk. Masitoh nyang ka lheueh, ya, kiban. Nyang balek. Masitoh dak lagèe teuh, icok lam aneuk. Cingker. Kawa boh. Na saboh aneuk teuk mak. Nyang penting ojek. Lam pangkée. Lam bang. Mak. Han tinggai ingat kan lam pangkée uroe. Teuingat kan? Nah, itu. Masitoh. Bak keunoe aneuk bayi nyan, bak keunoe. Masitoh watèe kalon aneuk meuteun syèh, karab meulik. Karab rô keu nyoe. Karab rô keu nyoe Fir'aun Tuhan. Ikheun lé aneuk ngon idin Allah, aneuk nyoe jipeugah haba. Na tujoh droe aneuk miet jipeugah haba lam pangkée, cék jipeugah haba tujoh droe. Di antara jih toh aneuk Siti Masitoh. Peue ikheun lé jih, "Mak, bèk goyang mak beuh. Bèk meuteut-teut mak beuh. Teutap lagèe droe mak. Hidup mulia ataupun mati syahid mak. Hana payah balek ya." Ka jeuet lagèe droe nyoe. Ka beureh nyoe. Icok aneuk, icok Masitoh, bandua itik lam minyeuk. Watèe rhot Masitoh lam minyeuk nyan mak dua, ibeudôh bèe wangi mantong istana. Bèe nyan keuh nyang geuteubèe lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bak malam Isra dan Mi'raj. Nyoe bèe ka Masitoh mulanya matang. Agra. Ujai, ujai, ujai. Oke, ni lah, bang. Mana pakai tu? Dia nama. Tengok dua tu. Nah, muka lama macam tu leh. Oh, muka. Ya kan, hai, ni dengan dia orang apa nak? Tahu, tahu you. Lentor dia. Kaku, pola Nabi. Po lam murat, po lam teungoh geupo Nabi geukalon na padit-padit droe ureueng kalon keunoe. Ilikeu na ti nyang ka matak cukôp mangat saboh talam. Ilikeu na ti brok mulat meunanoh meukuboh-kuboh brok bèk khin pungo leuh. Tapi nyang aneh bin ajaéb jih, ureueng agam nyoe, ti nyang mangat nyang ka matak nyoe hana pajoh, malah geujak keunoe bak talam, nyang lam talam nyan na daging nyang ka brok. Ti nyang ka brok nyan geumamoh ata meunanoh ata mulat nyan geupajoh, nyan deuh mata Nabi. Geutanyong Nabi malaikat Jibril, "Jibril, siapakah mereka itu?" "Muhammad, mereka itu adalah umpama umatmu nantinya. Mereka sudah punya istri sendiri, tapi mereka malah memilih untuk berzina." Ureueng agam nyang ka na inong droe ka haleue, geutem jak keudeh u Medan nyang mita tante-tante Medan, meu'ah beuh. Ureueng agam nyang ka na inong droe nyang haleue, geutem mita pelacur-pelacur. Ureueng inong nyang ka na linto droe, mantong geutem geumita laki-laki hidup belang, geujak meuzina ngon ureueng laén. Nyang keunyan umpama jih, na ti nyang mangat han pajoh ata haleue, tapi na ti nyang brok, meuulat, meunanoh, nyan nyang geupiléh. Ureueng ka na pasangan droe tapi mantong meuzi... Hai. Ku galak aku meutrang. Nampak? Ha? Mana tu leh? Ka lanjut lah, banyak-banyak hal lain, tahu lé ulang. Ka keupo lom. Teungoh-teungoh geupo Nabi Muhammad geukalon. Na padit-padit droe ureueng teungoh khok-khok ulèe batèe. Deuh bak Nabi. Khok lé khok, beureutoh lé ulèe, teubiet lé atau ulèe. Geukhok lé lom. Teubiet lé lom. Jeuet teuma lagèe teuk, geukhok lé lom. Teubiet lé lom. Geutanyong lé Nabi, "Ya Jibril, siapa mereka? Toh awaknyan?" Teuh Jibril, "Wahai Muhammad, itulah umpama umatmu. Mereka tidak mau mengangkat kepala mereka ketika waktu subuh. Han geutem beu ulèe bak bantai, han geubeudôh untuk teumayang, luhô han geuteumayang, ata hana teumayang, meugrib hana, isya hana, tuboh pih hana. Geupeuduek ulèe bak bantai, geupeuduek ulèe untuk pangat geuéh. Ulèe nyan teungoh geuphok lé Allah gara-gara han tem beudôh untuk sembahyang." Na teumayang, Bu? Na teumayang, Bu? Ubé, Bu? Mandum. Alhamdulillah. Alhamdulillah nyoe na. Geuphok ulèe mak teungoh. Bu, jangan sampai gara-gara kita cari rezeki, kita tinggalkan sang pemberi rezeki. Pula padé bèk tinggai Allah. Jak beukat bèk tinggai Allah. Di mana pun, kapan pun, bagaimanapun, salat itu adalah kewajiban. Bèk gara-gara mita rezeki tinggai Allah. Na ureueng uroe nyoe sanggup pergi pagi-pagi, goh beudôh manok ka beudôh gobnyan, glung becak, lam ulèe, ubi keriting, boh trueng, boh pi, boh labu. Peuduek lam becak, gah keudeh u Lam Barô. Trok Lam Barô peudeh becak, azan bak meuseujid hana geuduli, piep rukok tibak. Preh dan na ureueng cok barang. Mereka pergi mencari rezeki, tapi mereka meninggalkan sang pemberi rezeki. Bèk ampi lagèe nyan. Nyang keureuja bak kantô, beuingat, titipan jabatan bak kantô adalah milik Allah Taala. Jika kau tinggalkan perintahnya, maka engkau akan mendapatkan siksa yang sangat luar biasa karena engkau tidak salat. Amalan nyang paleng phôn geutanyoe deungon uroe kiamat, mak, kon haji, kon umrah, kon puasa, kon zakeuet, kon seudeukah, tapi sembahyang. As-salatu imaduddin, salat itu tiang agama. Faman aqamaha faqad aqamaddin. Siapa dirikan salat, dia dirikan agama. Wa man tarakaha faqad hadamaddin. Siapa tinggalkan salat, dia menghancurkan agama. Bak babah nyoe uroe nyoe, kafé keuneuk rhoh Islam, Nasrani keuneuk rhoh Islam, Yahudi keuneuk rhoh Islam. Watèe tanyoe hana teumayang, sama dengan teungoh tabantu Yahudi ngon Nasrani untuk taobrak-abrikkan agama droe. Yahudi keuneuk pancô tanyoe, Nasrani keuneuk pancô tanyoe. Ipeugöt chip, ipeugöt nyoe, ipeugöt jih, jih reuloh aneuk miet tanyoe. Tapi beuteuingat, watèe tanyoe hana teumayang, tanyoe teungoh tabantu awaknyan untuk reuloh agama droe. Maka salatlah. Mak dua hana teumayang, ayah dua hana teumayang. Neutueng lintèe nyang na teumayang. Bèk kalon moto tok. Abah deungoe, abah deungoe reugot teh. Oh, ngon Fortuner je. Calon tina. Geupeugoe, hai, yah neubeudôh ka trok, ya. Oleh aku trok mereka mau ke. Ka trok ngon tina, neubeudôh ureueng muka. Cuma lé dah lagi nyoe, ya. Tabak ngon moto. Beudôh ayah ureueng muka. Nyang tina nunggu alai keudepi. Maté ka tanya kakak ya doh. Aku le ureueng muka ya kheun lé mak baya. Ah. Neujok dikeue lé ngak peugah haba tak bèk tidur tayang jih. Dia pambong dinu. Contoh, contoh. Ndak peri deh, jangan peri. Weh ni. Dinu. Ah, geutanya lé. Oh, na, oh, Ibrek. Teungku Rahmat dah betul-betul. Oh, nyawa bolong, ya. Roh ngon nangke lam betul. Oh, gaya. Ka keu lé peugah haba dak keu lé ya. Ah, duek-duek jalan nak mak deungon utong tiruboh lé keu. Alah, mak. Mak deungon utong tiruboh lé keu. Tiruboh. Aku beu bubu, bri bubu tu. Lheueh beukawen, gob haji ka moto renta. Alam peue? Moto, eh? Ya. Apa ni pancuri manok ni? Ku beranju. Maka ini download beupah betik pakai, ini download beupah boh. Nyang na teumayang mah, bèk neukalon beurokon keu na péng hana péng lé nyang na teumayang. Hana meucéh beuteungku beuh, hana meucéh. Adak kon teungku hana peue-peue. Na ijak beuet 3 minggu agoe bak balè, alhamdulillah. Oh, hana lheueh 3 minggu tiga na ijak bak beuet ka jeuet. Na teumayang, na ijak beuet, turi Allah, turi Nabi, turi dua, turi ureueng chik. Jih jaga amanah. Meunyoe teumayang mak hana jaga, aneuk nyoe leubeh lom hana jaga. Sidroe-droe ék kalon geutanyoe, teungoh ék kalon lé. Ambo ka banyak na keunan, oh, nama batel lé. Pakat drong na. Po lam, po lam. Geupo lam. Teungoh-teungoh geupo, Nabi deuh kalon sidroe ureueng agam. Deuh bak mata Nabi, perumpamaan nyoe deuh. Ureueng agam teungoh geumeulangue lam krueng nyang isi krueng jih darah. Na krueng, i dalam jih darah mak. Na ureueng agam teungoh meulangue, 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 itiek lé batèe cot ulèe, blok lé teunom lam ie darah, teu'uet deungon darah. Geutanyong Nabi Muhammad, "Jibril, siapa dia?" Kheun malaikat Jibril, "Wahai Muhammad, itulah umpama umatmu yang makan uang riba." Nyang keuh nyan contoh umat gata nyang pajoh péng riba. Nyang pajoh péng riba sama lagèe ureueng uet darah. Sama lagèe ureueng jieb darah. Nyang keuh nyan umpama jih péng riba. Peu-utang 2 juta, bayeue 2 juta 250. Peu-utang 3 juta, bayeue 3 juta 350. Itu adalah riba. Peu-utang padé saboh umpang, bayeue beurokon saboh umpang seungoh, nyan adalah riba. Peu-utang boh limeng siarè, bayeue siarè seungoh, nyan adalah riba. Kullu qardin jarra manfaatan fahuwa riba. Setiap utang yang mengalirkan manfaat untuk si pengutang itu adalah riba. Hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setiap utang nyang ilé manfaat keu ureueng peu-utang, riba. Abana, mutang lagèe padub juta, jeuet bayeue juta 500 beuh, riba. Meudroe peu-utang bana droe keu teungku. Adak teungku keunan cit. Riba. Keucuali hana disyaratkan. Ah, bana mutang jeuet, jeuet padub juta, cok ju. Oh, watèe geupulang, abana, nampak péng droe juta tamutang uroe nyan. Alhamdulillah, lôn ka maju, alhamdulillah, ka le nyoe, ka le rumpok rezeki, nyoe pat seudeukah lôn keudroe 500 ribèe nyoe seudeukah. Nyan hana peue-peue. Memang dari pribadi droe tanpa disyaratkan. Maka nyang pajoh péng riba, nyan ureueng nyan sama lagèe uet darah. Meu'ah, mak, meu'ah. Po lom, jangan banyak-banyak that. Po lom Nabi. Teungoh geupo Nabi kalon. Na tibak bak kayèe binéh jalan, deuh bak Nabi. Ateueh nama lewat ureueng bak kayèe nyang meukumat ngon bajèe gob teupriek lé bajèe. Gob iwoe lé teuma. Lewat lom ureueng laén, meukumat lom ngon beunteueng kayèe nyan, iwoe lé teuma. Meukumat lé, iwoe lé teuma. Geutanyong Nabi, "Jibril, soe nyan?" Keuh nyan, hai Muhammad, umpama ureueng duek binéh jalan, watèe na ureueng keuneuk jak beuet, watèe na ureueng keuneuk peubuet ibadat, geuhôi lé gobnyan, hana bri jak. Heh, hom jak. Jak beuet balèe bana, hana meuho jak keunoe, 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 keunoe. Heh, hom jak, jak beuet bak Abu di Dilik. Hana meuho jak keunoe, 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 keunoe. Ureueng han bri gob jak beuet, ureueng han bri gob jak seumayang. Na peubrôk lah hana meuho jak, peubuet ka jak bak jih, peue jak beuet bak jih, droe mantong bateue, droe mantong batak, hana meuho jak keuh. Nyang ureueng nyang teung-teung gob jak meuseujid, ureueng teung-teung gob jak beuet, peubrôk teungku, peubrôk balèe beuet, peubrôk meuseujid, peubrôk nyoe, peubrôk jih, nyan sama lagèe bak kayèe dan kalon Nabi bunoe. Nyan keuh nyan umpama jih. Jeuet keu ureueng hana manfaat keu gob, reuloh. Cit nyoe droe. Hana, ha? Ka, lanjut lom. Geupo lom Nabi. Teungoh geupo Nabi geukalon mak meutuwah. Teungoh geupo nyan Nabi geukalon, na ureueng teungoh geukoh, na gunténg, ureueng cok gunténg koh lidah. Drek, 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 phok lé putôh. Entah mulai mana, drek, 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 phok lé putôh. Putôh, putôh, putôh. Geutanyong lé Nabi Muhammad bak Jibril, "Jibril, soe ureueng koh-koh lidah, ha?" Geuteu'eut lé malaikat Jibril, "Wahai Muhammad, itulah tukang khutbah, itulah penceramah, itulah teungku-teungku nyang penceramah, nyang jeuet keu khatib, ureueng teumeubeuet, tapi lheueh peurunoe gob buet lagèe buet, beuet lagèe beuet. Jatah droe, buet beulagèe beuet, bèk beuet lagèe beuet, buet lagèe buet." Muphom? Meuho. Bèk pajoh péng riba hareuem, droe geuueng ju. Bèk pajoh péng korupsi hareuem, droe tampo ju. Tanda tangan 1 miliar, itamong 500. Hana. Muphom? Meuho. Keumakna jih, para pendakwah, para penceramah, khatib, tukang khutbah yang mengajak manusia pada kebaikan, namun dia meninggalkannya, mengajak manusia meninggalkan, namun dia mengerjakannya, maka khatib itu akan dipotong lidahnya. Geukoh lidah. Nyan deuh bak Nabi malam Isra Mi'raj. Geupo lom Nabi. Teungoh-teungoh geupo deuh lom bak Nabi. Ék leumo cuti lé. Teungoh-teungoh geupo deuh lom bak Nabi. Peue deuh bak Nabi? Deuh bak Nabi mak meutuwah. Pura kheun. Oh, kon deuh lam peugah. Geuleungo lé Nabi. Teungoh geupo, geuleungo lé Nabi, rot blah wie na ureueng hôi. Blah wie. "Ya Muhammad." Nabi bék kheun geujaweueb meugeukalon han. Meukalon han. Ka keuh geutanyong bak malaikat Jibril, "Jibril, toh lôn tanyoe?" Geuteuôt lé Nabi, nyang heu tanyoe rot blah wie adalah Yahudi. Suara Yahudi. Meunyoe tangkira gata takalon blah wie Muhammad, umat gata mandum akan jeuet Yahudi. Teungoh-teungoh geupo leungoe lam rot blah neuk, "Ya Muhammad!" Hana geukalon, hana geujaweueb. Geutanyong Nabi Muhammad malaikat Jibril, "Jibril, toh heu lôn?" Teuôt malaikat Jibril, "Suara tadi suara Nasrani. Andai kata engkau tengok ke sebelah kanan, umatmu akan masuk agama Nasrani." Rupa jih Nabi hana kalon, mak. Mak, dum Nabi hana geukalon, cukup ramé keu ureuëng nyang ikot aliran Yahudi ngon Nasrani, nyang ikot peukateung Yahudi ngon Nasrani, nyan hana kalon. Nyan hana kalon ka habéh. Nabi peugah lam hadis, "Latattabi'anna sunanal ladzina min qablikum shibran bi shibrin, dzira'an bi dzira'in." Sungguh, kalian akan mengikuti langkah-langkah Yahudi dan Nasrani, sejengkal demi sejengkal, sehasta demi sehasta, hatta, sehingga, lau dakhalu fi juhri dabbin, andai kata mereka masuk dalam lubang biawak, lam umpung meurua awaknyan tamong, lattaba'tumuhum, kalian akan ikut mereka. Saking brat jih diikot. Nabi umpamakan, tangkira Yahudi, Nasrani itamong lam umpung meurua, awak ka tamong jih keu Nabi. Peue makna jih? Saking brat jih ureuëng Islam óh dudoe ikot Nasrani. Ka duek uroe nyoe, cit bang teupo. Teupo cit bang. Game nyang teupo. Permainan bak HP teupo. Ka ata Yahudi tu mak. Teupo aneuk nyang hana main game uroe. Duek bak keudè balek HP, hana nyang mat HP dipat lé, balek ulu. Ladôm bak nyan, bak daerah meulatéh, lagèe likée lingi iduek. Blah na teupo panja. Mabar, main bareueng. Keu makan bareueng, main bareueng. Teupo, teupo. Ata Yahudi. Uroe nyoe, peutunangan aneuk. Peutunangan aneuk silahkan. Tapi cara bèk ikot cara Yahudi. Yahudi geuh peutunangan aneuk. Uroe tunangan, ipeuduek ju uroe kheun, peue na nampak duek dua. Peulamin, jak ayah blah deh, jak ayah blah noe. Langsung ipeuduek keudroe, duek, duek, foto-foto. Bu, itu punya orang Yahudi. Tanyoe ureueng Islam, nyoe gohlom nikah, gohlom tah duek taho. Nyoe gohlom nikah, gohlom tah peuduek cincin keudroe. Nyoe gohlom nikah, gohlom tah lam foto-foto. Tapi uroe nyoe, uroe tunangan di Aceh, uroe nyoe ka na mak peugöt peulamin bak aneuk nyang inong nyang agam jak ureueng chik mandua blah pihak, uroe tunangan gohlom tah, deueng inong bak peulamin nyan, blah noe deueng yah teuagam, blah noe deueng yah tinong nyang wal geulanteue teuan dua. Oke, foto bersama. Ya. Kon han jeuet foto, nikahkan mereka dulu. Peunikah lé barô foto, peunikah lé barô duek taho, peunikah lé barô tapeugöt acara lagèe nyan. Silahkan tunangan, silahkan meulamar, khitbah di geuyue. Na khutbah, na khitbah, na khutbah uroe Jumat, khitbah nyang meulamar arti jih. Bèk balek-balek, hom jak khitbah Jumat nyoe. Lagu. Muphom, muphom. Nyang ka lanjut. Padub boh ka? Padub boh ka? Ka, ramé that ka mak dua. Uroe nyoe bak HP cit ata Yahudi tu. HP nyan mak nyoe beutôi pakai, beutôi, salah pakai hancur. Lagèe tikin cit jih. Tikin, nyoe takoh gulèe gèt, nyoe takoh takue namiet hana gèt. HP tapakai keu gèt-gèt, tapakai keu brôk-brôk. Nam phom mak dua. Buka bacut keuneuk, bacut keuneuk. Ka keuh geupoh lah Nabi trok keudeh u Masjidil, neupreh tayue langèt duduk. Nyoe ka trok mak Aqsa lé. Nyoe ka lheueh teukoh, hana peugah mandum. Ka trok Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Haram. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Maha suci Allah yang telah memperjalankan dengan hambanya dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Ka trok Nabi u Palestina. Ka trok. Geupeudong burak lé malaikat Jibril blah masjid Palestina nyang meuhadab keudeh u Yaman. Geuikat burak nyan bak uboh kayèe. Geutamong malaikat Jibril ngon Nabi Muhammad lam Masjidil Aqsa, geuseumbahyang dua boh rakaat. Lheueh teumayang, watèe Nabi ka geusaleuem, "Assalamualaikum, assalamualaikum," óh bak kalon likot, cukup ramé ka manusia nyang teukumpul. Maka geukheun lé malaikat Jibril bak Nabi Muhammad, "Muhammad, tahukah engkau siapa mereka semuanya?" Kheun Nabi, "Tidak." "Itulah semua para nabi yang pernah Allah utuskan sebelum kamu, wahai Muhammad, mereka berkumpul untuk solat denganmu." Geuatô saf, geuazan, geukamat. Kemudian, geumaju Nabi Muhammad untuk daimu, ubena Nabi teumayang likot Nabi Muhammad bak malam nyan. Peue makna jih? Pakon geumaju Nabi tanyoe? Sebagai tanda bahwa Nabi Muhammad imam rusul wal anbiya, imamnya para rasul dan imamnya para nabi. Lheueh teumayang, ubena nabi-nabi nyang likot nyan beudôh sigoe-goe tapo pujoe Allah Taala deungon gaya droe maté-maté. Lheueh geupujoe Allah Taala mandum lé nabi-nabi nyan, baru beudôh Nabi Muhammad, geukheun Nabi, "Awak gata nyoe mandum ka tapujoe Allah, lôn akan lôn pujoe cit." Maka Nabi geubeudôh geupujoe Allah deungon pujian nyang sangat panjang, brat that panjang. Karena panjang that peugah haba, sehingga Nabi ka grah. Watée grah Nabi, geuba lhée boh ie. Ie tutu, ie madu, ngon ie khama. Geupeuduek likot. "Wahai Muhammad, silakan minum," kheun malaikat Jibril. Maka Nabi geupiléh ie tutu. Watée geupiléh ie tutu, Nabi geujak aju na. Geucok ie Nabi geujak. Bismillahirrahmanirrahim. Peue ie piléh nyoe? Ie tutu. Ka geujak? Watée lheueh geujak, peue kheun malaikat Jibril? "Shadaqta ya Muhammad. Benar ya Muhammad. Engkau memilih sesuatu yang fitrah, suci. Putih lambang kesucian. Gleh Muhammad. Tan kira tapiléh khamar ie mabök, mantaboh donya mabök mak droe. Tapi gata piléh, wahai Muhammad, ie tutu fitrah suci. Tan kira geupiléh ie khamar roh nyan, oh, mantaboh dibrée keunan tabée. Dum hana geupiléh, padum na keunan, dum hana piléh. Nyoe keunan, nyoe piléh. Nyang padum na brat keunan. Ka lheueh geujak ie tutu, ka beureh dumpeue, geukalon Nabi blah wie. Watée paleng blah wie na bidadari nyang ka beukumpul sinan. Geubri saleuem Nabi bidadari nyan, geujaweueb dan geupeugah haba bidadari siat. Maka bak saat nyan, geupeutreunlah rinyeueng dari langét. Rinyeueng, aneuk rinyeueng jih perak meuh, perak meuh, perak meuh, perak meuh, aneuk rinyeueng jih. Bak rinyeueng nyan, na tanggalon kotek aneuk miet roh. Kotek aneuk miet roh, ibu oke kana plak plik nyan. Meunan cit rinyeueng nyan geutaburkan deungon plak plik, plak plik, plak plik, plak plik. Lagak that rinyeueng. Bak binéh rinyeueng na malaikat nyang jaga dua droe. Geuék Nabi rot rinyeueng bareng-bareng deungon malaikat Jibril. Trok Nabi keunan i barôh langét peurtama, gohlom tamong. Mak na deungoe mantong lé. I barôh langét peurtama. Inan Nabi Muhammad meurumpok ngon sidroe malaikat beunama malaikat Ismaili. Malaikat Ismaili nyoe u langét hana geuék, u bumoe hantom geutrön, inan tabi geuh nyan. Nyang na geutrön di uroe tok, uroe wafeuet Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uroe nyan tok. Baroe keuh u langét hana, u bumoe hana. Uroe wafeuet Nabi geutrön untuk peumulia jasad Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Trok keunan, lewatlah bak teumpat nyan, trok bak langét peurtama. Trok keunan malaikat Jibril lakée idin. "Assalamualaikum." "Salam," teuh lé Jibril. "Wa man ma'aka, siapa bareng-bareng dengan kamu, wahai Jibril?" Teuôt malaikat Jibril. "Nyang sajan ngon lôn Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Baru geubuka pintoe. Tamong bak langét peurtama. Trok bak langét peurtama, meurumpok Nabi Muhammad ngon sidroe ureueng agam nyang ka tuha. Bak binéh ureueng agam nyan blah noe na bayangan-bayangan putéh, lagak. Blah noe na bayangan-bayangan itam, brôk. Watée kalon blah noe teukhém ureueng tuha nyan. Watée kalon blah déh teumo ureueng tuha nyan. Geutanyong lé Nabi Muhammad, "Jibril, toh Jibril ureueng tuha nyan?" Teuôt malaikat Jibril, "Itulah Nabi Adam, ayah segala manusia, wahai Muhammad." Geujak Nabi Muhammad meurumpok ngon Nabi Adam. Geukheun Nabi Adam, "Marhaban bil ibnis saleh. Selamat datang, wahai anakku yang saleh. Selamat datang, wahai Nabi yang mulia." Geutanyong Nabi Muhammad, "Wahai Nabi Adam, pakon watée neukalon blah noe neukhém, watée neukalon blah wie neumo?" Teuôt Nabi Adam, "Blah noe segala arwah aneuk-aneuk cuco lôn nyang taat keu Allah, awaknyoe tamong syeuruga. Maka jih lôn kalon keunoe teukhém. Blah noe segala arwah aneuk-aneuk cuco lôn nyang bangsat, nyang kafé, nyang maté lam keuadaan kafé, awaknyoe tamong neuraka. Maka jih lôn kalon blah noe teukhém, lôn kalon blah noe teumo," kheun Nabi Adam. Namphong. Ka keuh, lheueh peugah haba ngon Nabi Adam, ék lom Nabi bak langét keudua. Mak, jarak dari bumoe langét peurtama 500 thon. Langét peurtama, langét keudua 500 thon jarak jih. Nyoe na reuncana ék ngon rinyeueng, ija-ija kaphan nyoe ba, maté dua hari. Antrok. Nyan lah. Ék bak langét keudua. Trok bak langét keudua lakée idin lom. "Assalamualaikum," kheun malaikat Jibril. "Waalaikumsalam." Toh luwa Jibril. "Sama siapa?" "Sama dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Baru buka. Tamong bak langét keudua Nabi meurumpok ngon Nabi Isa dan Nabi Yahya. Geukheun Nabi Isa, "Marhaban bil akhis saleh. Selamat datang, wahai saudaraku yang saleh." Peugah haba siat, ék Nabi bak langét nyang keulhée. Trok langét keulhée lakée idin lom untuk tamong. Geubuka pintoe tamong. Bak langét keu lhèe Nabi Muhammad meurumpok ngon Nabi Yusuf. Ka habéh umu peulét. Ngon Nabi Yusuf, kon Yunus. Nabi peue? Yusuf. Toh Nabi Yusuf, nabi nyang sangat ganteng. Nyoe kheun aneuk zaman nyoe ganteng buangeut. Buangeut. Brat ganteng. Tapi seganteng-ganteng Nabi Yusuf, ganteng that Nabi Muhammad. Nyoe Nabi Yusuf bagaikan bulan purnama, Nabi Muhammad lebih indah daripada bulan purnama. Geukheun lé Ja'far, Ja'far bin Abi Thalib, sepupu Nabi, kheun lé gobnyan, "Aku datang ke kota suci Madinah, aku memandang bulan purnama begitu indah, tapi ketika aku memandang kepada wajah Rasulullah, mukanya lebih indah daripada bulan purnama." Lagak that muka Nabi tanyoe. Mak meutuwah, lagak nyang Allah peutreun keunoe donya 100 boh. 50 boh peuduek bak Nabi Muhammad, 25 boh geupeuduek bak Nabi Yusuf. Ingat, bandum 100. 50 bak Nabi Muhammad, 25 bak Nabi Yusuf. Nyang leubeh bacut teuk abana, nyang leubeh 25 teuk geubagi bacut-bacut tapo. Geuboh bak ureueng, geuboh bak bungong, geuboh bak binatang. Maka jih na eungkot lagak, na bak bungong lagak. Geuboh bak ureueng ladôm, na ureueng lagak, ladôm lagak that. Brat keunoe. Ladôm lagak bacut, bacut keunoe. Ladôm jih hana keunoe lagak. Cocok-cocok até mu. Lagak ngon hana lagak nyan keunan geuuku, keunan uku, keunan geuuku. Nabi peugah hebat. "Innallaha," sesungguhnya Allah, "la yanzuru ila suwarikum," tidak melihat kepada wajahmu, "wala ila amwalikum," hana kalon keu harta gata, "innama yanzuru ila qulubikum wa ila a'malikum," tapi Allah kalon até nyang gleh dan buet nyang gét. Meunyoe até gleh, tanyoe taat, bah pih tanyoe angoh, tanyoe paleng mulia bak Allah Taala. Kupeue mak lé putéh, até lagèe ai asèe pungo. Muka putéh. Até. Gét até ulèe ralèe uji kuto. Ulèe lagak gét. Muka teumpat pandang manusia, até teumpat pandang Allah. Allah ka inoe ka lheueh inoe. Nyoe ureueng inoe. Ah, cupo, cupo na ureueng yue mita dah baru saboh. Ni banyoe turi ngon aneuk droe jeuet. Toh keunan beutôi lé. Angoh goe bèk, bèk, bèk. Ureueng bak muka kalon. Ureueng bak muka, tapi Allah bak kalon. Meunyoe nyoe gleh, "Inna akramakum indallahi atqakum," sesungguhnya orang paling mulia di sisi Allah, dia yang paling bertakwa. Buka. Iklam. Langét beuduga. Lhèe. Lheueh meurumpok Nabi Yusuf, geukheun Nabi Yusuf, "Marhaban bil akhis saleh." Selamat datang hai saudaraku yang saleh. Ék Nabi bak langét keupeuet, trok langét keupeuet Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meurumpok deungon Nabi Idris. Nabi Idris adalah tailor yang pertama dalam dunia. Ureueng cok bajèe phôn that Nabi Idris. Meurumpok Nabi Muhammad, Nabi Idris bak langét nyang keupeuet, geukheun Nabi Idris, "Selamat datang, wahai saudaraku yang saleh." Nabi Idris termasuk nabi nyang uroe nyoe mantong udép Allah bri. Na leungoh mak. Ka. Lanjut. Dari langét keupeuet, Nabi Muhammad geuék lam malaikat Jibril bak langét keulimong. Trok bak langét keulimong, Nabi Muhammad meurumpok deungon Nabi Harun. Nabi Harun, jenggot gobnyan ka putéh tiblah, tiblah itam, tiblah putéh. Na dukon pakon putéh, geutarek Nabi Musa lagi. Pakon geutarek, watèe Nabi Musa geujak bak Bukét Tursina 40 uroe jak teurimong wahyu Allah Taala, geuamanah umat bak Nabi Harun. "Harun, lôn kujak bak Bukét Tursina 40 uroe beuh, nyoe ka jaga awak nyoe beuh." Gèt. Oh, watèe geubalek Nabi Musa 40 uroe, awaknyan ka teumah teuma aneuk leumo, geumat bak jenggot, pakon meunan nyan. Putéh dah jenggot. Tanyoe geumat nyoe, bubena putéh nyoe. Tiblah dari. Nyata dari jenggot linto. Jiteh digoreng putéh. Buka. Lom Nabi Muhammad bak langét keunam. Trok Nabi Muhammad bak langét keunam. Maka bak saat nyan meurumpok gobnyan ngon Nabi Musa alaihis salam. Geukheun Nabi Musa, "Selamat datang, hai saudaraku yang soleh." Nabi Muhammad bak langét keutujôh. Trok bak langét keutujôh meurumpok ngon Nabi Ibrahim alaihis salam. Nabi Ibrahim teungoh geuduek geumeutadeue bak Baital Ma'mur, tapi ka meuheujiôh. Baital Ma'mur nyang na di langét nyang keutujôh, di langét keutujôh. Inan geumeutadeue. Geukheun Nabi Ibrahim, "Marhaban bil ibni soleh." Selamat datang, wahai anakku yang soleh. Muhammad, teungoh watèe balek teuma keudéh donya, peugah bak umat gata beuh, tanoh syeuruga luwah, tanoh syeuruga subur. Meunyoe awaknyan peureulèe bri timoh bak kayèe tinoe, yue seumai ju, yue tabu ju bijéh-bijéh jih. Bijéh jih adalah subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil azim. Kenapa enggak pernah lagu wah? Ya kan? Kudu pura. Pernah nyan keu lagu lé peugah seurang-seurang lé. Rupa jih, nyoe peureulée beutimoh bak kayée lam syeuruga, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Tiga dakheun timoh tiba, tiga kheun ceng, tiga kheun cung, cung, cung. Peunoh. Mak, bak kayée ada timoh lam syeuruga nyan, hana cok keu abana nyan ata awak droe. Hana cok keu awak droe nyan ata abana. 100 goe neukheun turoe, 100 bak timoh. 1000 kheun, 1000 goe neukheun, 1000 bak timoh. Meutibak hana mat lé abana, ata abana meutibak hana mat lé awak droe. Beda ngon donya. Tapula Rabu tabloe, tapula keu rumoh imat lé kamé, bang. Peue imat lé bacut. Ha? Imu boh-boh rambut, imat lé ureueng galak-galak. Tapi ada lam syeuruga hana tomat keudroe dak nyoe. Pula ju mak dua apa? Tidak boh anda pula ju. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Betul wala haula geude mandum. Ka bu. Ka keuh lheueh peugah haba ngon Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad geuék lam saboh teumpat bernama Purokheun Sidratil Muntaha. Dari Sidratil Muntaha, Nabi Muhammad geuék lom trok bak teumpat nyang bernama Mustawa. Dari Mustawa, sebagaimana geupeugah lam kitab At-Tadrib ala Qisatil Mi'raj, dari Mustawa Nabi geuék bak saboh teuk nyang bernama Arasy. 10 boh tingkat Mi'raj Nabi. Dari bumoe, langét pertama, langét kedua, langét keulhèe, langét keupeuet, langét keulimong, langét keunam, langét keutujôh, Sidratil Muntaha, Mustawa, Arasy. 10 boh tingkat Nabi ék nyoe na isyarah bandum. Peue isyarah jih? Bahwasanya Nabi Muhammad setelah keluar daripada kota Mekah, hidupnya tinggal 10 tahun. Trok Nabi mak, watèe langét keutujôh, ék bak Sidratil Muntaha. Dari Sidratil Muntaha, ék bak Mustawa. Dari Mustawa trok bak Arasy Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di sinan keuh Nabi Muhammad geukalon suasana nyang cukup lagak, cukup indah, hantom pernah geukalon. Ma la ainun ra'at, tidak pernah dilihat oleh mata, wala udhunun sami'at, tidak pernah terdengar oleh telinga, wala khatarun ala qalbil bashar, tidak pernah terlintas dalam hati manusia. Nyang deuh bak Nabi, bak teumpat nyan, ata hantom deuh bak mata, ata hantom deungoe lé geulinyueng, ata hantom pernah terbayang lam até, nyan keuh nyang deuh bak Nabi. Sehingga Nabi sendiri tidak bisa menyifatkan bagaimana indahnya lagak teumpat nyan kepada para sahabat. Nabi nak hana peugah lagak that. Bak teumpat nyan keuh Nabi tanyoe geubuka hijab lé Allah. Deuh geukalon Allah, bukan berarti Allah di langét, Nabi Muhammad di langét, itinan Allah geubuka hijab deuh kalon zat Allah. Watèe nyan Nabi Muhammad teusungkur, geusujud Nabi tadi. Lam sujud nyan keuh Allah fardukan, "Wahai Muhammad, aku fardukan untukmu, untuk umatmu, 50 waktu salat." 50 boh watèe. Meunyoe jadèh, keu hana jaweueb ulang. 50 watèe. Goh tataleueng kaya azan goh tu. 50. Ka geuteurimong Nabi Muhammad 50. Treun Nabi Muhammad meurumpok Nabi Ibrahim. Treun meurumpok Nabi Musa, trok bak langét keunam. Watèe meurumpok Nabi Musa, kheun Nabi Musa, "Muhammad, peue oleh-oleh Allah jok?" "Seumayang 50 boh watèe." "Oh, Muhammad ka balek ju." Muhammad dua ka balek ju. 50 boh watèe, hai teumé beudôh makan. Umak lé mantong bubé raya ureueng. Hai, hai, bubu, hai. Meunyoe umak droe jih wéng rahmat teungoh nyan, hai. Ék teuma. Ék teuma, lakèe kureueng. Ék teuma Nabi, "Ya Allah." Ingat, bukan berarti Allah di langét. Nabi geuék bak teumpat untuk munajah ngon Allah. "Ya Allah." Lagèe tanyoe cit. Tanyoe deungoe ina minah geuh. Keu lôn hai, neumeudoa bacut keu lôn dalam syeuruga. Malang geuh deungoe. Ya Allah, engkau bagi deh, ya Allah. Geumita teumpat nyang mulia. Geuék Nabi teuma watèe keu, "Ya Allah, neupeukureueng bacut. Boh ka jeuet, 45, kureueng lima." Geutreun Nabi. Nabi Musa, kheun Nabi Musa, "Hai Muhammad, na kureueng?" "Na lima." Padub tinggai 45, oh, balek. Balek lom lakèe kureueng lom, nyoe 45, hai teumayang Muhammad droe nyan. Ék lom Nabi lakèe kureueng lom, kureueng lima, tinggai 40. Treun lom, kheun lom Nabi Musa, lakèe kureueng lom, neu dang dak. Ék lom tinggai 35. Treun lom. Yue ék lé lom. Lakèe keturunan tinggai 30, 25, 20, tinggai 15, 10. Treun lom. Mamak na kureueng. Na padub tinggai 10, oh ék tiga teuk. Geuék tiga teuk Nabi dan nyoe lakèe kureueng tinggai limong. Geutreun teuk. Ah, kiban Muhammad na kureueng, na keuh padub teuk tinggai limong. Oh, ka ék tiga teuk, eh. Nyoe jadeh geuék ka geuh nyoe. Nyang geuék tiga teuk, free. Free. Geutreun. Geutreun Nabi nyoe. Wahai Musa, malèe lôn. Dari 50 Allah peukureueng jeuet keu limong. Nyan lagèe nyoe, tabeudôh dan tajak keudè gob. Padub bang bajèe, 50, peukureueng jeuet, jeuet 25 nyan. Peukureueng bang, oh, 40. Peukureueng bang, 35. Peukureueng boh, 30. Peukureueng boh, 20. Peukureueng boh, 15. Boh gaji, nyoe keuneuk lheueh 5.000 mantong ju. Bang, nyoe keuneuk lakèe kureueng lah. 55.000, dari 55.000 udah. Ubé nyoe muka tu payah lakèe kureueng nyoe. Peue kheun Nabi bak Nabi Musa, "Musa, lôn malèe ngon." Dari 50 Allah ka geujok limong. Dan Allah geukheun bak lôn, "Muhammad, teumayang nyan limong boh watèe, tapi pahala jih lôn jok lagèe pahala 50 boh watèe." Taboh teumayang geubalah 10. Lagèe 10 boh watèe teumayang. Limong kali 10, 50. Nyan keuh. Hong lakèe lé keu lôn malèe ka nyoe. Lôn ka treun nyoe. Geutreun Nabi nyan. Langèt keupeuet, keulhèe, keubalek. Keudua, geuta, treun teuma keudeh u Masjidil Aqsa, ék teuma ateueh burak, woe teuma keudeh u tanoh suci Makkah. Watèe trok keudeh, tuboh nyan Nabi hana lom geuteumayang tuboh, karena han geutu'oh kaifiat teumayang barô nyoe. Ah, beungoh jeuet that bak ureueng. Lôn beuklam ban lheueh Isra. Isra dari lôn ban lheueh lôn jak dari Masjidil Haram u Masjidil Aqsa, dari Masjidil Aqsa lôn teumbôh keudeh u Sidratil Muntaha trok bak Arasy. Ikheun awaknyan, "Muhammad, ci beudôh, ci beudôh." Geubeudôh Nabi. Aci gerak aki. Ci gerak teudah tu bèk peutreun blah noe. Eh, je. Peue nyang gerak blah noe? Aci gerak teudah tu blah noe bèk peutreun. Apa ngon gerak kan deh treun Nabi. Pakriban gerak. Ikheun awaknyan, awak Yahudi nyan. Oh, ma. Meunyan han jeuet gerak aki, pane mungken boh kapo keudeh u Masjidil Aqsa. Karena dari Masjidil Aqsa keunoe Meukah, nyoe jak ngon unta, tibuleuen jak, tibuleuen woe. Dua buleuen. Nyan ukuran. Nabi Muhammad lam timalam, dari Masjidil Haram u Masjidil Aqsa, meuteumé ék u langèt lom. Langèt pertama, dari bumoe langèt pertama 500 thôn. Langèt pertama, langèt kedua 500 thôn. Langèt kedua, langèt keulhèe 500 thôn. Keulhèe keupeuet 500, keupeuet keulima 500, lima keunam 500, nam keutujôh 500. Meuteumé peubuet lam timalam nyan. Hai patéh, mak. Ha mungken. Impossible, mak, itu. Mustahil. Ha mungken. Karena awaknyan ibantah, Allah geupeutreun ayat untuk bantah awaknyan nama. Subhanalladzi asra bi 'abdihi laila. Maha suci Allah yang telah memperjalankan dengan hamba-Nya. Allah nyang ba ka ngeujak keudroe, Allah ba. Nyoe Allah ba keu Masjidil Haram, Masjidil Jibril tu. Ya Allah keuneuk ba. Contoh na meugah. Awak baik dengan roh lagi. Awak baik. Oh, na bak. Na taboh tidom bait. Tidom bait. Lôn tanya, ibeudôh tidom dari bait, ijak u Jakarta malam nyoe, ék trok jak neupak? Ék trok malam nyoe? Ha, rupa jih na tidom bait nyang ka esta carông. Watèe kalon tah abana teuduek na, ié-ié lam tah abana. Abana cok tah jak u bandara, poh 9 beurangkat ngon kapai Jakarta. Iduek lam kapai lôn trok bah jih. Trok! Pakon tabakée ijak keudroe iba lé kapai. Nabi Muhammad ka geujak keudroe geuba lé Allah. Kalau Allah yang bawa, kena ke mana pun akan sampai. Jangankan ke Masjidil Haram, ke masjid lain pun akan sampai. Muho, muho lé. Nya lagèe nyan. Kamoe ho bu. Ka kan? Jadi, lagèe nyoe mak beuh, lagèe pat jamak peugah bunoe. Nyoe Isra Mi'raj nyoe payah taleungoe ngon até ngon iman. Nyoe ureueng percaya kepada Allah, yakin Allah, jangankan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, ke tempat lain pun akan sampai. Muphom mak? Muho mak? Keupeue teuma Allah geuba Nabi untuk geupeudeuh tanda-tanda kekuasaan Allah Taala? Linuriyahu min ayatina, untuk Allah tunjukkan kekuasaan Allah, geupeudeuh syurga bak Nabi, geupeudeuh neuraka. Bak pih hana abana peugah malam nyoe, Na geuba bak syeuruga Nabi, na geuba bak neuraka Nabi, geupeudeuh kiban keuadaan. Ha mungken lôn peugah malam nyoe, wapheun di watèe nyoe panyang na haba. Kamoe, kamoe ho. Nyang keu lagèe nyan mak meutuah. Nyan bahagian daripada Isra Mi'raj. Ujong jih peue nyang keuneuk peugah mak meutuah? Peue nyang keuneuk peugah? Ibadah seumayang Nabi geuék droe langèt geujak tueng peurintah, seumeuntara puasa hana payah ék nyang pat donya teurimong, zakeuet nyang pat donya, haji nyang pat donya, tapi seumayang istimewa, khususiat payah geuék keudeh u langèt nyang manyang untuk teurimong seumayang. Peue makna jih? Ibadah seumayang beda ngon ibadah laén. Puasa, nyoe ureueng sakét jeuet tinggai puasa, ureueng musafir jeuet tinggai puasa, qadha teuma. Tapi seumayang, bah pih sakét hana tinggai, han ék dong duek, han ék duek geuniréng, han ék geuniréng jageung, han ék ngon anggota ngon ulèe, han ék ngon ulèe ngon mata, han ék ngon mata ngon até, han ék ngon até ka maté. Hana pri seumayang. Hana pri. Ibu hamil, dia boleh tinggal puasa sedang hamil. Ibu menyusui, dia boleh tinggal puasa sedang menyusui. Tapi ketika itu menyangkut dengan solat, yang hamil, yang menyusui, yang na aneuk, yang hana aneuk, wajib seumayang mandum hana pri. Kecuali teungoh halangan. Nyan na bapak-bapak hana seumayang geujok pampers boh halangan jih. Mayang. Beuh. Na deungoe? Inti jih peue ujong jih? Salat, sembahyang. Nyoe mudah-mudahan lheueh acara malam nyoe, beu Allah bri beureukat keu ureueng peugah, keu ureueng deungoe, beuteuhah até tanyoe, beuteubuka taufik geutanyoe, beutatem seumayang mandum nyoe. Amin. Nyoe mak hana lôn peupanyang lé. Nyoe ka jiôh noe, sabab ka lheueh tajak u Masjidil Aqsa, ka taék u langèt, ka tatrön teuma, ka trok limong meukai. Ka tawoe teuma. Inoe, abana baca doa bacut, mak-mak lôn jaroe, ayah-ayah lôn jaroe, nyoe goh habéh laôt, bèk neuwoe ilèe. Tanyoe bèk su'ul khatimah, beu husnul khatimah. Meunoe keu ka taleumoe, bèk tu'oh, trok doa ka hana roh nyoe. Kadang jibak doa nyoe, ya Allah bri beureukat. Teuma lam goh lôn doa, lôn lakèe meu'ah lé. Kadang na kata-kata lôn hana mangat, meunyoe awak droe hana mangat até keu lôn, watèe neukheun amin hana connect, putôh, hana jaringan. Ka neupeu'ah. Ka neupeu'ah. Lagoe. Ka neupeu'ah. Inoe? Yo. Kan. Kau buka sama? Buka. Lôn ka hék lôn kudu meunan doa, weh. Ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, neupeuampon desya kamoe, ya Allah. Neupeuampon desya ureueng chik kamoe, ya Allah. Neupeuampon desya gurèe kamoe, ya Allah. Neupeuampon desya keuluwarga kamoe, ya Allah. Neupeuampon desya ureueng keucamatan kamoe, ya Allah. Neupeuampon desya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah. Neubri seulamat iman kamoe, ya Allah. Neubri seulamat iman ureueng chik kamoe, ya Allah. Neubri seulamat iman gurèe kamoe, ya Allah. Neubri seulamat iman keuluwarga kamoe, ya Allah. Neubri seulamat iman ureueng keucamatan kamoe, ya Allah. Neubri seulamat iman umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah. Neujaga kamoe, ya Allah. Neujaga ureueng chik kamoe, ya Allah. Neujaga gurèe kamoe, ya Allah. Neujaga keuluwarga kamoe, ya Allah. Neujaga ureueng keucamatan kamoe, ya Allah. Neujaga ulama-ulama kamoe, ya Allah. Neujaga habib-habib kamoe, ya Allah. Neujaga peumimpin-peumimpin kamoe, ya Allah. Neujaga umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah. Neujaga mata kamoe, ya Allah. Neujaga babah kamoe, ya Allah. Neujaga geulinyueng kamoe, ya Allah. Neujaga jaroe gaki kamoe, ya Allah. Neujaga akal kamoe, ya Allah. Neujaga hati kamoe, ya Allah. Neujaga nafsu kamoe, ya Allah. Neujaga lahé batin kamoe, ya Allah. Neujaga uroe malam kamoe, ya Allah. Neujaga donya akhirat kamoe, ya Allah. Neubri kamoe bandum beutroh tanoh suci Makkah, ya Allah. Beutroh kamoe ziarah bak makam Rasulullah di Madinah, ya Allah. Neubri kamoe bandum basoe syeuruga, ya Allah. Neubri ureueng syik kamoe bandum basoe syeuruga, ya Allah. Neubri gurée kamoe bandum basoe syeuruga, ya Allah. Neubri keuluwarga kamoe bandum basoe syeuruga, ya Allah. Neubri umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang beriman beuasoe syeuruga, ya Allah. Meunyoe na nyang sakét lam kawan kamoe, lam keuluwarga kamoe, neubri beu rijang puléh, ya Allah. Meunyoe na nyang na hajat lam kawan kamoe, lam keuluwarga kamoe, neubri beu rijang trok hajat, ya Allah. Meunyoe na nyang na utang lam kawan kamoe, lam keuluwarga kamoe, neubri beu rijang lunas utang, ya Allah. Saudara-saudara kamoe, saudari-saudari kamoe nyang gohlom na jodoh, neubri beu rijang trok jodoh, ya Allah. Nyang ka na jodoh, neubri meumudah jalan, ya Allah. Nyang ka lheueh keuluwarga, neubri aneuk saleh salehah, ya Allah. Nyang ka na keuluwarga, neubri meutuwah donya akhirat, ya Allah. Neupeujroh keucamatan kamoe, ya Allah. Neupeujroh keucamatan kamoe, ya Allah. Neupeujroh keucamatan kamoe, ya Allah. Bék neupeubisah kamoe bak teumpat nyoe keucuali ka neutueng doa kamoe, ya Allah. Bék neupeubisah kamoe bak teumpat nyoe keucuali ka neutueng doa kamoe, ya Allah. Bék neupeubisah kamoe bak teumpat nyoe keucuali ka neupeuamphon desya kamoe, ya Allah. Bék neupeubisah kamoe bak teumpat nyoe keucuali ka neuridha keu kamoe, ya Allah. Lagée neupeusapat kamoe malam nyoe bak teumpat nyoe, meunoe kheueh neupeusapat kamoe singoh ngon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lam syeuruga droeneuh, ya Allah. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. Baca sama-sama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين، يا مجيب السائلين. Selawat. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. ربنا أجرنا ولوالدينا من النار. ربنا أجرنا ولوالدينا من النار. ربنا أجرنا ولوالدينا من النار. Alhamdulillah. Tawoe di Medan, piôh di Sare, keuripek ngon tapé tawoe bona, ngon Umu Sultan Watée, ngon Teungku Rahmat Sibreh, insya Allah meurumpok teuma. Di ateueh Mangulé na phon jampok, di ateueh Bak Ubrok na phon pala, lôn tuan lôn mé ubé uk mungkin hana that meukrok santong lôn peugah haba. Semoga bermanfaat. Neupeumaáh mak, kadang na kata-kata hana mangat, ayah. Semoga Allah beuridha geutanyoe dengan sebab acara malam nyoe. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.